Ua tsaug. Yog li ntawd peb rov qab los mus nkag rau kev nug rau hmo no. Thov caw nyob rau niam Los Vwj, koj muaj dab tsi xav nug ntxiv? Kuv xav nug lo lus thib plaub. Lo lus thib plaub puas yog? Nej puas hnov? Hnov lawm, hnov zoo. Lo lus nug thib plaub puas yog? Hnov muaj ntsis tu tu tiam sis kuj hnov tau zoo thiab yom, ces peb nkag rau lo lus thib plaub saib yog hais dab tsi na. Thov txim yog peb lub maiv txawm tuag lawm, nws tuag qhov chia sẻ lawm. Peb lo lus nug thib plaub. Muaj ntsis tu tu siav kawg li, tiam sis peb kuj hnov tau me ntsis thiab. Niam Los Vwj, koj lo lus nug puas yog tias lo lus nug thib plaub no? Nws txawm pheej tuag lawm puas yog? Thov txim yam, mam muaj ntsis tu tu, tej zaum yog mam yuav zog lawm peb hnov tsis tshua meej. Ces lo lus nug thib plaub yog hais li no hais tias phau ntawv Paj Lug yog nyob ua ntej phau ntawv twg thiab ua qab phau ntawv twg no yom? Nyob ua ntej tus thwj tim twg thiab tus thwj tim twg? Yog ib nqe uas nug yooj yim heev li. Hnov thiab os, tiam sis tu heev li. Phau ntawv Paj Lug. Lawv lub tsis tshua no zoo xyov peb thaij los yog peb nyob ib puag no. Ua tsaug, koj teb. Tsis hnov lawm. Hnov me ntsis thiab os, tiam sis hu tias hnov xwb tiam sis hnov tsis meej hais tias yog nej hais dab tsi lawm. Ok, koj teb. Phau ntawv Paj Lug nyob ua ntej ntawm Tej Lus Qhia ho nyob ua qab ntawm phau ntawv Nkauj. Nyob ua qab ntawm phau ntawv Nkauj puas yog? Nkauj los nyob phau ntawv Nkauj los? Phau ntawv Nkauj nyob ntej ntawm Tej Lus Qhia. Yog hais tias nyob ua ntej, kuv rov qab nug ib lwm ntxiv hais tias koj teb hais tias phau ntawv Paj Lug nyob ua ntej ntawm phau ntawv Nkauj no puas yog? Nyob ua ntej ntawm Tej Lus Qhia. Nyob qab ntawm phau ntawv Nkauj puas yog? Qhov ntawd yog ib lo lus nug, ib lo lus teb uas yog lawm. Zoo heev. Ua Vajtswv tsaug, yog lawm os. Ua Vajtswv tsaug. Peb zoo siab heev, npuaj teg ua Vajtswv tsaug. Qhov ntawd yog ib lo lus teb uas yog. Thov txim, yog nyob ua qab ntawm phau ntawv Nkauj Qhuas Vajtswv na. Qhov ntawm no ces thaum tab kuv sau ntawd ces yog ib qho peb sau yuam kev zog lawm. Ua tsaug, peb rov qab los mus rau lo lus nug, cov lo lus nug. Lub sij hawm no peb ib tug muam yog tus niam laus Vwj los mus teb, tiam sis teb thaum kawg kuj tsis tshua tau no ces tus muam Paj Nyiag kuj los mus teb ntxiv lawm. Ces nqe Vaj Lug Kub yog peb lo lus nug thib ib thiab lo lus nug thib plaub twb nug lawm, tshuav lo lus ob peb tsib rau, tshuav tshuav leej twg tseem xav los mus teb ntxiv thiab, peb los mus teb ua ke rau lub sij hawm no peb cov hluas. Tseem tshuav ntau nqe nug kawg nkaus li. Peb cov hluas nej leej twg xav los mus nrog peb ua si ntxiv rau lub sij hawm no? Peb teb nyob ntawm lo lus thib ob. Peb cov tub ntxhais hluas nyob rau ntawm Looj Thaj puas yog? Ces nco ntsoov qheb nej lub mic os, qheb nej lub mic thiab nrog peb tham lo lus nug thib ob puas yog? Lo lus nug thib ob ces peb nkag rau lo lus nug thib ob saib hais li cas na. Nej puas tau pom? Nej puas tau pom lo lus nug nyob rau ntawm no hais li cas? Lo lus nug nyob rau ntawm nqe thib ob hais tias, yuav ua li cas ib tug hluas thiaj ua tau nws lub neej kom dawb huv? Vajtswv txoj lus nyob rau qhov twg? Nkauj tshooj 119 nqe 9 los? Neb teb nqe lo lus nug hais li cas? Yuav ua li cas ib tug hluas thiaj ua tau nws lub neej kom dawb huv? Yuav ua li cas tus hluas ntawd nws lub neej thiaj dawb huv a? Ua Vajtswv tsaug. Tiam sis koj teb lo lus nug hais tias yuav ua li cas ib tug hluas thiaj ua tau nws lub neej kom dawb huv. Koj teb lo lus ntawd tag koj mam li teb nqe hais tias Vajtswv txoj lus yog nyob rau qhov twg. Dawb huv, ua lub neej kev tiam Vajtswv, thov Vajtswv kom peb nyob ze Vajtswv. Vajtswv tsaug. Yog li cas no hnov tsis tshua zoo, koj rov qab hais dua ib lwm ntxiv yom, hais tias peb lub neej yog ua li cas no? Peb yuav tsum xav ua ib tug tub ntxhais hluas lub neej kom zoo. Peb yuav tsum thov Vajtswv coj peb lub neej los sis tias thov Vajtswv pab kom peb txav deb tej kev phem. Ua Vajtswv tsaug. Ntawd yog ib qho uas nyob rau hauv ib qho uas loj tshaj mam li muaj txog qhov ntawd thiab. Nyob rau ib qho ntawd mas nws hais tau muaj txhua yam uas koj nyuam qhuav hais ntawd huv tib si thiab. Yog peb yuav tsum tau ua li cas rau qhov ntawd mas thiaj li muaj txog tej ntawd. Kuj tias nws yog yog lawm thiab os, tiam sis nws tseem tsis tau raug lub ntsiab. Qhov no yog twb muaj nyob rau hauv nqe Vaj Lug Kub uas koj hais lawm, yog koj nthuav nqe Vaj Lug Kub ntawd ces nws muaj lo lus nug thiab muaj lo lus teb nyob hauv huv tib si lawm. Vajtswv tsaug, qhov ntawd kuj yog ib lo lus nug yog heev lawm, tiam sis yuav tsum yog ze dua, raug dua thiab mas nws tseem yuav mus raws li tus Tswv txoj lus mas thiaj li yuav raug dua thiab li ntawd. Koj nthuav tus Tswv txoj lus ces koj yuav pom nyob rau hauv lo lus teb huv tib si. Peb yuav tsum xav kev tiam Vajtswv kom tag peb lub siab lub ntsws, tsis txhob pub peb ua txhaum peb tsam Vajtswv. Ua Vajtswv tsaug. Tus Tswv txoj lus nyob rau ntawm, tus Tswv txoj lus nyob rau hauv Nkauj tshooj 119 nqe 9 mas nws hais muaj tseeb lawm li ntawd, yeej hais muaj tseeb li ntawd tiag. Tus Tswv txoj lus yeej hais ib lo lus nug rau peb thiab yeej muaj ib lo lus teb rau peb huv tib si hais tias tus tub hluas lossis ib tug hluas nws lub neej yuav tsum ua li cas thiaj li yog ib tug tub hluas dawb huv. Nws yuav tsum coj raws li tus Tswv tej lus sam hwm lossis tus Tswv txoj kev cai. Nyob rau hauv tus Tswv txoj kev cai lossis tus Tswv phau ntawv lossis phau Vaj Lug Kub ntawd ces thiaj li qhia tag nrho ib puas yam tsav nyob rau hauv huv tib si. Peb mam li coj peb lub neej zoo li cas, peb yuav tsum tau nyob ze hauv Vajtswv li cas, ib puas yam tsav ntawd puav leej qhia nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub huv tib si lawm. Ces qhov ntawd tus Tswv txoj lus yeej teb rau peb hais tias nws yuav tsum xyuam xim zias coj raws nkaus li tus Tswv txoj kev cai lossis tus Tswv tej lus sam hwm nyob rau hauv ces teb huv tib si nyob rau hauv Nkauj tshooj 119 nqe 9 na. Ua Vajtswv tsaug, nyuam qhuav neb teb lo lus nug no ces nws kuj yeej raug lawm, ho nqe Vaj Lug Kub ces yeej yog lawm. Qhov ntawd yog ib qho zoo heev, zoo siab rau peb cov tub ntxhais hluas nej kuj los teb yog lawm. Ua Vajtswv tsaug, txhawb peb lub dag lub zog. Lwm zaug peb mam li los mus teb dua, sau dua ib co kom zoo nkauj zog thiab rau peb sawv daws teb ua ke. Ua Vajtswv tsaug, thov tus Tswv foom koob hmoov rau nej na. Peb rov qab los mus rau ntawm qhov uas ceev rov qab los mus xaiv cov lus nug. Peb tib teb nyob rau ntawm nqe ib, nqe ob, nqe plaub lawm, tshuav peb nqe ntxiv thiab. Peb cov tub ntxhais hluas puas tseem tshuav leej twg xav teb ntxiv thiab? Puas tseem muaj leej twg xav los mus teb ntxiv thiab? Ib yam li peb teb puas tau? Nej teb, nej ib tug dua rov qab los mus teb nyuam qhuav yog tus muam dab tsi ntawd, koj lub npe hu li cas no ne, ib tug muam nyuam qhuav los mus teb ntawd na? Kuv hu Maiv xeem Vwj no. Maiv xeem Vwj yom. Tus muam rov qab los mus teb no yog tus twg lawm thiab, peb ib tug dua los mus teb ces tau. Rov qab koj kuj yog tus hu Maiv no ka. Ua Vajtswv tsaug. Ces kuv kuj xav tias cia rau peb ib tug lwm tus rov qab los mus teb thiab no yom. Peb sawv daws coob coob kawg nkaus li ces cia peb ib leeg ho los mus xyaum teb ib nqe, kom peb sawv daws xyaum seb thiaj li pom txoj kev kub siab nyob rau hauv thiab no yom. Ua Vajtswv tsaug, thov tus Tswv foom koob hmoov rau koj uas muaj lub siab kub lug thiab. Peb lwm cov hluas thiab kuv xav kom nej kub lug los mus teb thiab yom. Peb xyaum los mus sim seb peb qhov uas peb kawm tus Tswv txoj lus txog li cas thiab. Kuv muab tej uas yooj yooj yim xwb, vam tias kuv kuj npaj tsis tau sij hawm ntau coj los mus xaiv tej lus kom yuav zoo zog thiab no ces kuv xaiv cov yooj yooj yim xwb no ces kuv xav, kuv txhais tau tias peb sawv daws puav leej paub huv tib si lawm. Kuv tseem tshuav leej twg lawm os? Peb tseem tshuav peb lo lus nug thiab. Tsis yog nyuaj dhau lawm peb tsis kav los mus teb los yog li cas? Sawv daws los mus sim, sim teb seb zoo li cas. Tus Tswv txoj lus yog ib qho uas pab rau peb sawv daws txhab ntxiv rau txoj kev uas peb kawm Vajtswv txoj lus xwb yom. Peb puas muaj lawm? Peb cov ntxhais nyob rau ntawm Has Zaj ne, nej puas xav los mus teb thiab? Peb teb lub peb os. Nej los mus teb lub peb los? Yog li cas nej ho tsis pom nej ho qheb nej lub mic thiab ho tsis pom nej tsa tes li thiab? Ok, yog li ntawd peb los mus nkag rau lo lus peb, peb cov muam nyob rau ntawm Has Zaj nej los mus teb seb tus Tswv txoj lus hais li cas rau nej nyob rau qhov no na. Peb lo lus nug thib peb yom. Nyuam qhuav peb twb yog lo lus nug ib thiab lo lus nug thib ob. Peb lo lus nug thib peb hais li no. Peb lo lus nug thib peb nws hais tias, nrhiav ib nqe Vajluskub uas koj nyiam thiab kawm kom tau rau ntawm li tias 5 feeb lossis 5 nas this ntawd thiab teb rau peb. Nqe no yog ib nqe yooj yim heev rau peb na. Nrhiav ib nqe Vajluskub uas nej nyiam no ces kawm kom thuam loos nyob rau hauv 5 fub ntawd ces no ces nej teb, nej los mus nyeem thuam loos rau peb sawv daws. Nrhiav ib nqe nej tuaj nej nyiam heev xwb, nej nyiam no ces nej kawm kom thuam rau 5 fub no ces 5 fub ntawd tag ces caw nej los mus teb rau peb. Ok, los tsis tau. Nej puas to taub thiab? Peb cov muam nyob rau ntawm Has Zaj. Ok, ces tso nej 5 feeb na. Tso nej 5 feeb na, lub sij hawm no 5 feeb pib rau nej sawv daws. Peb tos 5 feeb tom qab ntawd caw nej los mus teb ib nqe uas nej nrhiav ntawd. Peb sawv daws tos 5 feeb na, tos 5 feeb rau peb cov muam nyob rau ntawm Has Zaj, lawv yuav nrhiav ib nqe Vajluskub los mus nyeem kom thuam loos rau peb sawv daws tau saib no na. Lub sij hawm thaum peb los mus tos me ntsis tos rau peb cov muam lawv kawm nyob rau 5 feeb lawv rov qab los teb rau peb. Ua tsaug, lub sij hawm thaum peb tos no ces peb rov qab nkag rau kev los mus sib tw lossis sib teb ntxiv ua ke rau lub sij hawm txuas ntxiv thiab yom. Lub sij hawm no peb cov puas tseem tshuav leej twg xav los mus teb ntxiv thiab? Peb los mus teb ib nqe ntxiv thiab, tshuav ob nqe ntxiv thiab. Tshuav nqe tsib thiab nqe rau yom peb cov phooj ywg. Yog ob nqe uas yooj yim tshaj plaws, kuv ntseeg tias ob nqe yooj yim tshaj plaws rau peb. Ok, peb rov qab los pom lub màn hình thaum tab lawm. Peb cov hluas nej puas tseem xav los mus teb ntxiv thiab? Tseem tshuav ob nqe uas yog nqe tsib thiab nqe rau. Ob nqe no yog ob nqe ntsia, ob lub màn hình mas zoo nkauj heev li. Yeej ntsia xwb mas yeej xav mus teb kawg nkaus li ntag. Peb sawv daws ntsia seb nej leej twg tseem muaj lub siab tawv qhawv khov kho xav los mus teb ntxiv. Kuv tseem muaj, hmo no pom muaj peb ob peb tug teb lawm na, nyob rau txhua pawg ntseeg teb lawm ib ntsis tsis muaj lawm ces kuv thov caw peb cov uas pom tau tias caw tau tus twg ces caw tus ntawd na. Yus yim teb ntxov no ces koj yooj yim xaiv lo lus uas yooj yim rau yus, koj teb tom qab no ces tej zaum lawv xaiv cov yooj yim tag lawm os, tshuav lo lus nyuaj rau yus na. Nyob rau ntawm tus, kuv caw ib tug nyob rau ntawm tus muam uas Nkauj Ntxhee Yaj, tsis paub tias koj puas hnov peb hais lus zoo thiab yom? Nyob rau ntawm tus muam Nkauj Ntxhee Yaj, koj puas tseem hnov peb hais lus lawm thiab os? Kuv kuj hnov thiab mas tiam sis hnov kuj thiab hnov tsis zoo. Hnov kuv hais lus tsis tshua zoo piag. Tam sim no hnov puas zoo lawm? Tam sim no hnov tiam sis khuab khuab xwb, daim daim twb tsis hnov li. Tiam sis koj puas pom peb lub màn hình nyob rau saum màn hình zoo thiab? Koj puas pom peb daim ntawv peb tab tom tso nyob rau saum màn hình rau saum no koj puas pom thiab? Twb tsis pom dab tsi li os. Tsis pom dab tsi li piag. Ok, ces lwm zaug yog muaj mam zoo zog no ces peb mam li rov qab los sib teb dua, tej zaum yog mam yuav zog lawm. Peb cov muam nyob rau lwm qhov thiab cov tub hluas nyob rau lwm qhov huv tib si thiab. Peb cov muam nyob rau ntawm Has Zaj yog nej kawm tau lawm no ces nej hais rau kuv nej teb, ho yog nej ho xav tau lub sij hawm ib nyuag ntev zog peb kawm ntxiv ib nqe kom zoo zog no ces nej ho hais rau kuv thiab na. Nej kawm tau lawm los? Wow, ntshe tej yuav yog ib qho zoo heev li ntawd. Ua tsaug. Ces lub sij hawm no peb los mus ua ke mloog peb cov muam nyob rau ntawm Has Zaj lawv los mus teb ib nqe lus kub rau peb sawv daws tau mloog ua ke na. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Yauhas tshooj 3 nqe 16 hais li no hais tias, rau qhov nws hlub tib neeg ntiaj teb kawg li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb, tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Amen. Ua Vajtswv tsaug. Zoo kawg nkaus li. Thov tus Tswv foom koob hmoov rau nej. Ntawd yog ib nqe lus kub uas zoo kawg nkaus rau peb sawv daws yuav tsum nco ntsoov li. Qhov ntawd yog ib qho uas, ib nqe lus kub uas ntev los lawm peb yuav tsum tau kawm, peb yuav tsum tau paub txog tus Tswv txoj kev hlub uas zoo kawg nkaus pub rau peb. Lub sij hawm no peb rov qab los mus teb ua ke rau cov lus nug, tshuav ob lo lus nug ntxiv lawm xwb. Peb los mus nkag rau kev nug kom tag rau lub sij hawm hmo no. Peb los mus kawm ua kev ua si rau lub sij hawm txuas ntxiv rau yav tom ntej. Zaum no peb tshuav ob nqe lawm xwb, yog nqe tsib thiab nqe rau peb tshuav leej twg xav los mus teb ntxiv. Ob nqe no thaum tab kuv sau mas kuv sau yog ob nqe uas yooj yim tshaj plaws lawm na. Kuv ntseeg tias peb sawv daws yuav yooj yim teb xwb, yooj yim heev. Tej zaum mus tag lawm na, thov caw peb cov muam uas nyob rau ntawm Nab Koob yom. Peb cov muam uas nyob rau ntawm Nab Koob nej los mus teb rau peb lub sij hawm hmo no seb nej xav xaiv lo lus nug twg. Lo lus thib tsib, lo lus thib rau. Peb cov tub ntxhais hluas nyob rau ntawm Nab Koob puas muaj leej twg? Kuv ntseeg tias nej yuav tsum muaj xwb, kuv ntseeg tias peb sawv daws coob heev, nej yeej keej kawg nkaus li lawm. Tij laug, peb xaiv lub Ob lub no ua zoo xaiv nawb. Muaj ib lo lus nug yooj yim heev, ib lo lus nug nyuaj heev li os. Nej xaiv lo lus nug twg? Tij laug, peb xaiv lub rau. Lub rau lawm? Puas muaj lo lus thay đổi ntxiv lawm? Tsis muaj. Lo lus thib rau. Ok, peb mus rau lo lus thib rau seb hais li cas na. Ok, lo lus nug thib rau nws hais li no hais tias, tus Tswv yog tus tsom kwm kuv, kuv muaj txhua yam txaus, nws cia kuv so hauv lub tshav zaub mos nyoos ntsuab xiab thiab coj kuv mus nyob rau lub pas dej ntsiag to. Nqe no yog nyob rau qhov twg? Nyob rau Vajtswv txoj lus nyob rau qhov twg sau? Yog wb nqe Vajluskub uas peb nyeem mus nyeem los lawm no ces peb yooj yim, peb paub tau hais tias qhov no yog leej twg yog tus sau thiab hais txog yam dab tsi nyob rau qhov twg ces peb yooj yim paub lawm yom. Tus Tswv txoj lus muab tsib ntxeev nyob rau hauv ob nqe Vajluskub los rau peb sawv daws tau pom nyob rau ntawm no. Nws hais tias tus Tswv yog tus tsom kwm kuv, lossis nyob rau tag nrho qhov no qhia tau tias tus Tswv yog tus Tswv yug yaj, tus Tswv yug yoo, tus Tswv yug zoo rau peb. Tso rau peb ib feeb na. Peb nrhiav Vajtswv txoj lus thiab peb los mus saib seb Vajtswv txoj lus nyob qhov twg. Tso rau nej Vajtswv txoj lus saib huv tib si. Nej saib kom meej kom yog mam li los mus teb. Peb tshuav 30 xais thiab na. Tij laug, zoo nkaus li qhov no wb nyeem tsis tau raug xwb. Neb nyeem tsis tau tau raug los? Tsis tau raug. Neb nyeem tsis tau txog qhov no puas yog? Los tes yog nyeem txog es tsis nco qab, tab sis mas zoo nkaus li twb tsis tau nyeem sub. Ces kuv nkawm ib ib qho uas yog tus uas sau nqe no yog Vaj ntxwv Daviv yog tus sau, thiab nyob rau hauv ib phau ntawv uas muaj ntau tshooj tshaj plaws. Ces neb mus nthuav nyob rau qhov ntawd, neb ho xav seb yog nyob rau qhov twg puas tau saib nyob rau phau ntawv nkauj. Yog neb nthuav nyob rau phau ntawv nkauj seb yog nyob rau tshooj twg. Tso rau neb 30 xais neb nrhiav ntxiv nyob rau ntawm ib nqe twg uas neb puas tau paub hais tias nyob rau ib nqe twg uas yuav hais txog qhov tias tus Tswv yog tus Tswv yug zoo. Kuv nkav yom, txawm peb nyeem tsis tau txog los peb ib nyuag kuv nkav saib qhov ntawd txhais tau tias uas yuav ua rau peb tshawb tus Tswv txoj lus kom ceev kom peb yeej nco tau. Tus Tswv yog tus tsom kwm kuv, kuv muaj txhua yam txaus, nws cia kuv so hauv lub tshav zaub ntsuab uas muaj zaub ntsuab mos nyoos, ntsuab xiab xiab thiab coj kuv mus rau ntawm lub pas dej uas nyob ntsiag to. Chúa là đấng chăn giữ tôi, tôi sẽ không thiếu thốn gì. Ngài giúp tôi an nghỉ nơi cỏ xanh tươi, giúp tôi đến bên bờ suối yên tĩnh, Ngài sẽ cùng bên tôi. Zoo nkaus li nej yuav pom lo lus teb nyob rau ntawm lub màn hình neb saib rau ntawd, tus Tswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Nkauj tshooj pes tsawg. Neb mus nthuav tus Tswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Nkauj tshooj 23 nqe 1 mus txog nqe 2 thiab nyeem ib lwm ntxiv rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Cia kuv los teb puas tau? Tus kwv txwj laug Txawj Nyiaj los? Koj xav los mus teb ib lo lus, koj xav los mus teb lo no los yog teb dua lo lus kawg kiag? Es kuv pab cov muam lawv teb xwb. Teb nqe no los? Ua tsis tsaug ces nqe no zoo ua li kuv tib sau rau ntawm tib tso lo lus teb nyob rau ntawm peb lub màn hình no lawm no ces kuv thov caw ob tug muam thaum tab nyuam qhuav teb ntawd los mus nyeem ib lwm ntxiv nyob rau ntawm phau ntawv Nkauj tshooj 23 nqe 1 nqe 2 ntawd peb sawv daws tau mloog ua ke. Tswv saib xyuas kuv yam nkaus li tus Tswv yus yaj no sub yom. Saib xyuas koj nyeem na. Ces neb los nyeem rau peb sawv daws mloog. Nyeem tag nrho tshooj ko los tau, tshooj ko ib tshooj uas tsawg xwb ces peb nyeem kiag kom tag, ib tshooj uas zoo heev li. Peb los nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv Nkauj tshooj 3, tshooj 23 nqe 1 mus txog nqe 6. Tus Tswv saib xyuas kuv yam nkaus li tus Tswv yus yaj nws saib xyuas nws pab yaj. Kuv yuav tsis pluag ib yam dab tsi twg. Nws cia kuv so hauv tej nrag zaub ntsuab xwb xiab, thiab coj kuv mus rau tej pas dej ntsiag nyob ntsiag to. Nws pub kuv rov muaj zog zis, nws coj kuv taug tej kev zoo raws li tej lus nws cog tseg. Tus Tswv, txawm yog kuv raug kev, tus Tswv, txawm yog kuv taug txoj kev tsaus ntuj nti los kuv yuav tsis ntshai, rau qhov koj nrog nraim kuv, koj tus qws thiab tus pas nrig hwj xwm kuv. Koj npaj rooj noj rooj haus rau kuv, tab meeg kuv tej yeeb ncuab. Koj tos txhua kuv yam nkaus li koj tos tus qhua uas koj hwm. Koj hliv cawv txiv hmab rau kuv lub khob kuv haus. Kuv paub hais tias koj nplooj siab dawb hlub kuv mus txog hnub tag kuv tiam neej, thiab koj lub tsev yuav yog kuv qhov chaw nyob mus txog hnub tag kuv sim neej. Amen. Ua Vajtswv tsaug. Qhov ntawd yog ib nqe Vajluskub uas zoo heev, yog ib qho uas qhia tau rau peb lub neej uas peb cia siab rau peb tus Vajtswv thiab peb qhuas peb tus Vajtswv hais txog tus Tswv yog tus tsom kwm saib xyuas kuv zoo nkaus yam li tus Tswv nws cov yaj. Qhov ntawd yeej qhia tseeb tias peb yog tus Tswv cov yaj lawm tiag. Tus Tswv nws yeej saib xyuas peb, nws yeej coj peb mus rau txhua qhov uas zoo kawg nkaus, mus rau txhua yam uas zoo kawg nkaus rau hauv peb tus Tswv. Qhov ntawd yog ib nqe uas peb nco ntsoov rau hauv yus lub siab txhua zaug peb hwm peb qhuas Vajtswv. Qhov ntawd yog ib qho uas yuav tshwm sim peb lub siab tuaj peb qhuas peb tus Vajtswv yom. Qhov ntawd yog ib nqe Vajluskub uas zoo heev. Ces tej zaum ntawm no yog ib nqe uas kawg kiag lawm xwb, ces kuv yuav txiav nqe lus nug no rau peb sawv daws saib ua ke. Leej twg teb tau no ces peb sawv daws los mus teb lo lus no rau kuv saib yog hais txog yam dab tsi. Lo lus nug no yog peb los mus saib nyob rau ntawm nqe 5. Tus Tswv txoj lus hais li no hais tias, nyob rau ntawm nqe no nws nug hais tias koj cia li sau rau qhov uas tseem tshuav lossis nws tseem tsis tau txaus nyob rau hauv kab ntawv hauv qab no, koj sau kom txuas ntxiv nyob rau qhov ntawd kom txaus rau ntawm kab ntawv no. Ib tug nkauj xwb yuav xeeb tub thiab sawv daws yuav hu nws lub npe hu hais tias dab tsi ntawd. Lub npe no txhais hais tias dab tsi ntawd, lub npe ntawd yog txhais yog li cas? Leej twg teb tau lo lus no qheb nej lub mic los mus teb, thiab Vajtswv txoj lus nyob rau qhov twg? Peb teb puas laib os? Yog peb teb ceev no ces peb qheb kiag peb lub mic ces qhov ntawd yog qho zoo heev. Peb cov muam nyob rau ntawm Looj Thaj puas yog? Tus muam Maiv los tsis yog? Ok, ces koj los mus teb saib nqe no yog zoo nkaus li tias nws txaus nkaus yog hais li cas koj hais rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nws nyob rau Mathais tshooj 1 nqe 18 mus na. Vajtswv tsaug, koj nyeem rau peb sawv daws tau mloog saib hais li cas. Nqe 22 mus na. Tej no muaj raws li tej lus uas tus Tswv tau qhia rau tus cev Vajtswv lus lawm hais tias, ib tug nkauj xwb yuav xeeb tub thiab yuav yug tau ib tug me tub, thiab sawv daws yuav hu nws lub npe hais tias Emanuees. Lub npe no txhais hais tias Vajtswv nrog peb nyob. Amen. Zoo heev. Yog li ntawd nyob rau ntawm ob qho uas thiav ntawd hais li cas? Ob qho uas tseem tshuav nyob rau ntawd yog dab tsi thiab dab tsi? Hais tias Lub npe hu hais tias Emanuel. Lub npe no txhais hais tias Vajtswv nrog peb nyob. Ua Vajtswv tsaug, yog ib qho zoo heev. Thov tus Tswv foom koob hmoov rau peb cov tub ntxhais hluas txhua tus ua ke. Ntawd yog ib nqe uas zoo kawg nkaus rau peb, kuj yog nqe xaus kiag rau ntawm peb kev los mus kawm Vajtswv txoj lus hmo no lossis peb kev los mus sib tw sib tham txog kev kawm, kev ua si rau hmo no. Kuj yog ib qho uas nws kuj nối kết rau peb qhov peb lub koob tsheej Tswv Yexus los yug ze kawg nkaus lawm. Nws kuj yog txuas ntxiv rau lub sij hawm peb los mus ua koob tsheej nco txog peb tus Tswv Yexus los yug. Qhov no yog ib qho uas tshwj xeeb rau peb yuav tsum nco ntsoov txog peb tus Tswv Yexus los yug hauv ntiaj teb no, kom peb nco ntsoov tias peb tus Tswv yog tus uas los yug rau lub ntiaj teb no lawm, yog tus Tswv Emanuel, yog tus Tswv nrog peb nyob. Txhais tau tias tus Tswv yav tag los nws tsuas txib cov cev lus tuaj hais qhia rau peb xwb, peb kawm tus Tswv txoj lus lawm xwb, tiam sis hnub no tus Tswv twb los nrog peb nyob lawm. Txhua lo lus ntawd tus Tswv muab sau rau peb lub siab lawm, txhua yam uas tus Tswv qhia lawm hnub no nyob hauv peb lawm, tus Tswv tab tom nrog peb nyob. Kom qhia tau rau peb lub koob tsheej tus Tswv Yexus los yug no kom peb rov qab los saib rau peb tus kheej hais tias tus Tswv Yexus los yug rau ntiaj teb no, yog li ntawd tus Tswv Yexus puas yug nyob rau hauv koj lub siab thiab? Li ntawd kom peb rov qab mus saib txog yus tus kheej, kom peb muab rov qab los saib txog lub koob tsheej tus Tswv Yexus los yug uas yog ze rau lub sij hawm tam sim no lawm. Yog li ntawd ces lub sij hawm peb los mus sib tw kawm Vajtswv txoj lus lossis sib tw ib qho me ntsis no kuj yog ib qho uas pab me ntsis rau peb kev saib Vajtswv txoj lus kom peb nco txog hais tias, kom peb nco tau tias Vajtswv txoj lus mus li cas saib li cas. Yog ib qho me ntsis kuv muab coj los mus ua kev ua si rau peb sawv daws tau sib caum kawm lossis sib caum saib xwb, tiam sis kuv ntseeg tau tias qhov ntawd yog ib qho uas yuav pab rau peb mob siab mus saib tus Tswv txoj lus ntxiv kom peb yuav paub meej muab tus Tswv txoj lus khaws cia rau peb lub siab. Tsis hais kuv xwb, ho lwm zaug nej mus ntsib lwm tus lawv cia li nug thim hlis rau nej hais tias yog li ntawd nej nyob rau kev ntseeg, Vajtswv txoj lus qhia li no li no, koj puas paub yog hais li cas? Peb thiaj li pom qab muab qhov ntawd coj los qhia mus pab rau lwm tus. Tseem ceeb tshaj plaws yog peb cov hluas, peb yuav tsum tau npaj tus Tswv txoj lus khov kho nyob peb lub siab. Peb yog cov uas muaj lub tswv yim kawm tau yam dab tsi, peb quyết định ua yam dab tsi mas ua tau ceev heev, peb khaws tau txhua yam ntawd zoo heev, zoo tshaj li luag cov laus lawm. Ces qhov ntawd ib qho peb yuav tsum tau khaws Vajtswv txoj lus kom zoo tshaj nyob rau peb lub siab. Tsis hais hnub no mus rau lwm zaug luag lwm tus yuav nug peb txog ib yam dab tsi twg, hais txog kev ntseeg los yog, hais txog Vaj Lug Kub los yog, hais txog ib yam dab tsi uas hais txog peb tus Vajtswv, nej yuav tsum teb tau qhov ntawd, muab tau peb tus Tswv txoj lus dẫn chứng hais tias nyob rau hauv tus Tswv txoj lus, nyob rau hauv Mathais tshooj 1 nqe 23 hais li no hais tias tus Tswv yeej yuav hais li no rau peb kom peb paub txog txhua yam li no hais tias qhov no lub ntsiab yog li no, kom peb paub meej txog tej no yog ib qho uas txhawb peb cov hluas lub dag lub zog. Qhov kev ua si lub sij hawm hmo no kuv ntseeg hais tias yog ib qho nqa los rau peb kev yuav tsum tau mus tshawb tus Tswv txoj lus. Yog ib qho kuv qhia, kuv muab kev ua si rau peb xwb, tiam sis thaum kuv hais txog nqe lus twg no ces peb yuav tsum ceev nrooj mus nthuav nqe Vaj Lug Kub ntawd thiab saib seb nws puas yog hais li ntawd. Thaum peb saib yog yog lawm ces peb yuav tsum muaj ib qho mạnh dạn los mus teb tej lus uas peb teb ntawd, peb pom tau peb to taub ntawd. Ces yog ib qho uas sib txhawb zog, sib pab rau peb kev ua si, kev sib pab rau peb kev kawm Vajtswv txoj lus ib yam nkaus li ntawd. Ces qhov no yog ib qho me me uas pab me ntsis rau peb yom, yog rau nyuag lo lus nug xwb. Ces thov tus Tswv pab rau kom tus Tswv yuav qheb ntxiv rau peb txoj kev ua si no ntau yam rau peb mus ntxiv yav tom ntej kom lwm zaug lwm hmo peb haj yam yuav muaj ib qho kom lom zem tshaj, ib qho kom yuav zoo tshaj li qhov no thiab, rau kev ua si rau peb cov hluas kom peb yuav tuaj hauv no kom peb tsis txhob tuaj khoob khoob xwb. Peb tuaj lossis peb tuaj ua si, peb tsis txhob ua si los txhua yam los rau ntawm ntiaj teb xwb, tiam sis peb muaj ib qho kev ua si los mus rau ntawm peb sab kev ntseeg, los rau ntawm peb sab kev tshawb fawb tus Tswv txoj lus, los rau ntawm ntau yam peb muaj ntau yam uas thov tus Tswv pab kom muaj ib lub tswv yim qhia rau peb kev ua si, kom peb yuav muaj ib qho kev kub siab lug tuaj mloog Vajtswv txoj lus thiab muaj ib qho ua rau peb lub siab no yuav kub lug sib nco ntsoov tuaj rau hauv no thiab no yom. Ces ib qho yog kuv xav pab me ntsis peb cov hluas, kuv ntseeg tias peb cov hluas lwm tus coob coob nej tseem muaj ib qho kev ua si zoo tshaj lossis nws yuav tseem haib tshaj, lom zem tshaj li qhov kuv tau muab rau peb kawm lawm thiab peb tau ua lawm thiab. Ces thov tus Tswv pab kom nej qhov ntawd yuav tau tshwm tuaj thiab nej yuav tau muab ua qhia rau peb kom peb tau kawm peb nrog nej ua si thiab qhov ntawd yog qho zoo heev no. Ces qhov kuv coj peb los mus ua si me ntsis rau lub sij hawm hmo no ces kuv tsuas muaj li ntawd xwb. Ces lub sij hawm no peb sawv daws los ua ke thiab thov caw peb cov muam uas nyob rau ntawm Looj Thaj yom, peb cov phooj ywg nyob rau ntawm Looj Thaj ib tug thov Vajtswv pab rau peb lub sij hawm no thiab tom qab ntawd peb tseem tshuav dab tsi, nej muaj yam thab maj dab tsi no ces peb mam los sib tham ntxiv yom. Peb cov phooj ywg nyob rau ntawm Looj Thaj peb ib tug thov Vajtswv pab rau peb lub sij hawm hmo no. Peb sawv daws koom siab ua ke, kuv thov Vajtswv pab peb na. Peb leej txiv Vajtswv ntuj, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub. Vajtswv, koj pub peb nyob kaj siab lug ib hnub los txog lub sij hawm tsaus ntuj hmo no. Vajtswv, koj tseem coj peb tuaj kawm mloog koj txoj lus lossis peb tuaj saib koj txoj lus hmo no. Vajtswv, thov koj muab koj txoj lus hmo no peb tau hnov thiab peb tau kawm hmo no cog rau peb txhua tus lub siab kom peb txhua tus nco ntsoov koj txoj lus coj mus xyuas ua peb lub neej kom peb tsis txhob ua txhaum tawm tsam koj, peb yuav txawj lub neej hwm koj peb tus Vajtswv. Peb ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub. Me yog tus Vajtswv, lub sij hawm no thov koj foom koob hmoov rau tus uas muab koj txoj lus rau peb hmo no. Vajtswv, thov koj pab kom nws yuav muaj lub tswv yim, muaj kev txawj ntse uas yog Vaj Ntsujplig koj pub rau nws. Tus Tswv, koj pab kom nws yuav muaj lub tswv yim es yuav muab koj txoj lus faib rau peb cov tub ntxhais hluas txhua tus kom peb lub neej yuav loj hlob los ntawm koj sab. Peb ua koj tsaug. Peb tus Vajtswv, lub sij hawm hmo no muab tej lus peb taij thov koj no fij rau koj tus fab, peb thiaj koom siab tuav Tswv Yexus lub npe thov. Amees. Ua Vajtswv tsaug yom. Ces lub sij hawm no kuv xav tso rau peb cov tub ntxhais hluas nej xav muaj ib yam dab tsi twg, xav los nkauj ib me ntsis lossis xav muaj ib yam dab tsi tham me ntsis txog peb kev los mus ua si me ntsis li no, nej ho xav muaj ib yam dab tsi tias peb xav kom muaj ib nyuag hloov pauv lossis ib nyuag ua li cas no kom lom zem me ntsis, lossis xav kom peb cov hluas yuav tsum kub siab me ntsis no thiab thiaj muaj kev lom zem. Nej muaj yam dab tsi xav tham ntxiv rau lub sij hawm no ces kuv xav tso rau peb cov hluas nej ib nyuag tawm suab ib nyuag tham thiab peb muaj kev sib kho ntxiv thiab. Lwm zaus peb los mus xyaum ua si nyob rau saum no kom peb yuav kub siab lug, peb tsis txhob tseg ib tug twg hlo li. Leej twg kuv yeej kub siab lug tsa tes dawb pes vog tuaj, kuv yeej tsis pom qab tias yuav xaiv leej twg li ntag na. Es kuv xav kom peb sawv daws muaj ib qho kev los sib tham seb nej puas pom tau muaj ib qho twg ua peb kev sib pab nyob rau qhov no. Thov caw peb cov hluas rau lub sij hawm no. Yog peb tsis muaj no zoo li ib tug muam nyuam qhuav nug tias peb tseem tshuav tập ob lossis qhov thib ob peb kev los mus ua si. Kuv kuj xav muab kev los ua si rau qhov thib ob no rau peb thiab, tiam sis peb sawv daws kuj tuaj tsis tau coob pes tsawg, kuj tias li no kuj tau zoo heev lawm, tab sis lub sij hawm ces kuj tib tag lawm thiab yom, kuj tib yog 9 sij lawm thiab, ces yog peb ua si mus ntxiv rau qeb thib ob thiab no ces nws yuav yog ntev heev thiab os. No ces kuv kuj xav tias yog tso sij hawm rau peb los mus ua si qhov thib ob no nws kuj zoo thiab, tiam sis kuv ntshai tsam lub sij hawm nws tsis txaus rau peb lawm no, tsis paub tias peb puas tseem xav xav, nej puas tseem kub siab lug xav mus ua si ntxiv rau qhov thib ob thiab. Peb xav. Yog nej xav mus rau qhov thib ob, qhov thib ob no mas qhov peb yuav tsum tau kub lug ntxiv thiab, peb yuav tsum tau txhua txhua tug nej yuav tsum qheb nej lub mic txhua tug thiab. Qhov zoo tshaj plaws mas kuv xav tias yog peb qhov mam zoo no mas peb yuav tsum muaj txaus txaus li mas peb thiaj li yuav zoo. Ho yog peb muaj ntsis ib txhia mam tsis tshua zoo mas qhov no nws tsis tshua, yog tias tsis tshua kub pes tsawg. Qhov no yuav yêu cầu peb txhua tus huv tib si nej yuav tsum sib tham, nej yuav tsum qheb tau nej lub mic nrog peb sib tham sib hais rau hauv nej nhóm hais tias peb yuav ua li cas, peb yuav npaj lub tswv yim li cas peb thiaj yeej lawv cov tod, peb npaj li cas peb thiaj yeej cov tod mas qhov no yog qhov uas thaum kuv faib nej nyob rau hauv tổ lawm mas nej yuav tsum muaj qhov sib tham sib npaj ua li cas kom zoo tshaj plaws mas nej thiaj li yuav ua tau kom zoo. Hos yog tias nej ho npaj tsis zoo no ces nej tsis muaj mam zoo lossis nej ho tsis, zoo tias nej tsis tshua kub hauv nej lub siab, nej tsis qheb nej lub mic nrog cov hauv nej lub nhóm sib tham no ces thaum nej mus rau hauv nej nhóm no ces nws zoo tias tsis muaj dab tsi li na. No ces kuv xav kom peb yuav tsum muaj qhov kub lug me ntsis thiab. Zoo li thaum tab yog qhov kuv tso qhov yooj yim rau peb kom ntsuas rau kom peb yuav muaj qhov kub lug ua ntej tom qab ntawd ces qhov kev ua si thib ob no peb thiaj li yuav yooj yim mus zog no. Tiam sis kuv pom peb muaj ntsis tsawg thiab uas peb tuaj tau, peb muaj ntsis ngaim thiab no ces kuv tsis paub tias mus ntxiv rau qhov thib ob no peb puas yuav kub lug thiab peb puas yuav ua tau ntxiv thiab no na. Ces kuv tso rau peb cov tub ntxhais hluas tias nej puas tseem xav mus ntxiv rau lwm tập thib ob uas peb yuav los mus ua si ntxiv no thiab. Yog tias peb sawv daws ok tag nrho tib si no ces kuv faib rau peb mus muaj li peb tổ peb los ua ke, peb yuav los mus sib tw sib txeeb, los mus sib txeeb qhov zoo tshaj plaws nyob rau hauv no na. Kuv tso rau peb cov tub ntxhais hluas tag nrho, nej qheb nej lub mic tias kuv txaus siab no ces kuv suav tag nrho, yog peb txaus tag nrho no ces peb mus ntxiv, ho tsis li ces peb thov Vajtswv so thiab peb so rau lub sij hawm hmo no. Peb puas yuav npaj mus ntxiv rau qhov thib ob? Ntawm peb, peb kuj xav mus thiab, tab sis kuv muaj twg mus coob os. Peb cov hluas thiab ne, yog peb tsis muaj li no ces kuv yuav faib ua peb ua ob pab xwb na. Peb tsawg tsawg xwb ces kuv faib peb ua ob pab xwb os. Pab yeej no ces peb zoo siab, peb npuaj tes zoo siab, npuaj ib tsaug tes thiab peb luag ntxhi rau lawv, thưởng rau lawv ib tsag npuaj tes. Ho yog peb cov swb no ces nej yuav tsum tau los mus hu ib txoj nkauj rau peb mloog li ntawd na. Kuv yuav sau peb cov điểm, nej leej twg yeej no ces kuv yuav sau ib điểm rau ntawd, tom qab ntawd kuv yuav tổng peb cov điểm los leej twg yog đội twg yog đội yeej no ces peb yuav tau khoom plig zoo siab. Ho yog peb cov twg yog cov tau khoom plig swb no ces peb yuav tau los mus hu ib txoj nkauj lossis kuv tso rau peb đội yeej nej muaj txoj kev phạt li cas rau lawv cov swb no ces tso rau nej, nej xav tias xav kom lawv los mus ua muav lossis xav kom lawv mus luag lossis xav kom lawv cia li cas ntawd ces kuv tso rau nej. Qhov ntawd yog nej cov yeej tau cai hais li cas rau lawv ua ces ua li ntawd na. Ces kuv xav los mus faib peb ua ob tổ ces peb los mus sib tw rau lub sij hawm hmo no. Tiam sis tej zaum ntshe yuav tsis pom qab tias yuav faib li cas thiab na. Hnov. Es ntawm peb mam yếu thế tias peb ua puas tau. Txawm yog kuv hais tias mam muaj ntsis yếu lawm mas tsis paub tias peb puas yuav ua tau zoo thiab. Txawm yus swb los tes phạt puas tau ntawm peb no tas li nws mam yếu ib pliag nws trở lại mas nws trở lại ntev ntev ob peb phút nws mam rov qab vau tau ko li. Yog kawg, yog kawg, kuv pom ib qho kuj tseem yếu li ntawd thiab. Ces kuv qhov kev ua si yog li no, kuv yuav faib peb ua ob tus, thiab kuv yuav xa ib tug duab lossis kuv xa ib tug ntawv na. Leej twg nyob rau hauv nej tus, nej cử ib đại diện ib tug yuav los mus teb lo lus ntawd no mas nej cử đại diện ib tug kom keej tshaj plaws los mus teb no mas nej ob tus ntawd mas seb leej twg teb ua ntej los tau os. Leej twg teb ua ntej los tau mas kuv xa ib tug duab, kuv xa ib tug, leej twg yog tus yuav los teb no mas nej tsa tes kuv tsuas xaiv tus ntawd mas kuv xa kiag ncaj nraim kuv kab ntawv ntawd rau tus uas yuav los teb ntawd xwb. Ces ham li hais tias kuv xa uas kuv sau ib tug ntawv, kuv sau ib tug ntawv tias Tswv Yexus, Tswv Yexus no kuv xa rau ob tug ntawd mas ob tug ntawd neb yuav miêu tả li cas, neb yuav ua li cas qhia kom tau lawv paub hais tias tus ntawd yog Tswv Yexus, tiam sis neb tsis tau hais Tswv Yexus lub npe tawm. Tswv Yexus yog tus zoo li cas, neb tias kuv yog ib tug uas tau los hauv ntiaj teb no, kuv txaus siab tso kuv lub hwj chim nyob rau ntuj ceeb tsheej, kuv yog tus li no, kuv yog tus li tod, tiam sis neb tsis tau hais neb lub npe tawm no ces kuv yog leej twg no mas cov uas nyob hauv nej nhóm lossis cov uas nyob rau nhóm sab tod tau cai teb huv tib si na. Ob tus no tau cai teb huv tib si, mas thaum neb yog tus sawv, peb ib tug los mus teb xwb, peb ib tug los mus teb xwb nyob rau hauv neb tus ntawd no ces thaum kuv xa rau nej cử ob tug ua đại diện, rov qab hais li no, nej cử ob tug đại diện sawv los nyob rau saud mas ib tug nyob rau nej tus ntawd yuav tau los mus hais ib zaug. Nyob rau tus ib no ces nws yuav hais zoo tias kuv xa Tswv Yexus rau no ces nws yuav hais li cas kom sawv daws to taub, tiam sis nws tsis tau hais Tswv Yexus lub npe tawm. Nws hais txhua yam uas muaj ntawm Tswv Yexus ces lawv mam li suav, lawv mam li paub hais tias o, puas yog Tswv Yexus no. Thaum lawv twv tau ntawd yog tus twg yog tus twv tau, ces tus ntawd yog tus yeej, ces kuv sau tus ntawd yog tus yeej os. Nej puas to taub txog qhov no thiab? Ob tug yuav sawv nyob rau ob tus nkawd yuav sawv los, neb yuav sawv los mus yog ob tug yuav piav, nej yuav cử ob tug kom keej tshaj plaws, yuav hais li cas kom piav rau nej yooj yim to taub tshaj plaws ces nej cử ob tug ntawd los mus sawv los mus teb, kuv yuav xa ntawv rau ob tug ntawd, tswv tiab ob tug ntawd xwb. Ob tug yog ob tug uas yuav piav yuav hais rau nej kom li cas kom nej to taub. Hauv nej tus ntawd yog nej nyob rau tus ib lossis tus ob leej twg hais los kuj tau, tsuas yog nej qheb kiag nej lub me hais kiag xwb ces kuv tsuas suav kiag tau tias o, koj yog tus ib los yog tus ob no ces kuv paub tus ntawd yog tus ob lossis tus ib ces tus ib yeej kiag lawm, tus ib ntawd tau kiag qhov khoom plig ntawd lawm no ces kuv sau rau ntawd ces peb mus rau qhov thib ob li ntawd na. Peb muaj ob tus tiam sis nej cử đại diện ob tug xwb, ob tug keej tshaj xwb, sawv los thaum twg kuv hais tias caw tus ib los mus hais no ces tus ib los mus hais ces kuv mam li sau kab ntawv tuaj rau tus sawv los mus teb ntawd xwb ces tus ntawd mam li saib lo lus ntawd thiab nws mam li piav, nws mam li hais txog tus tib neeg ntawd rau sawv daws tau paub tiam sis tsis tau hais txog tus ntawd lub npe. Mas cov nyob hauv tus nhóm ntawd tsuas tau peb lo lus teb xwb na. Zoo li tias nej hais tias Vaj Ntsuj Plig tsis yog lawm, hais tias Vajtswv tsis yog lawm, lossis nej hais tias Petus no ces tsis yog lawm, peb tus no yog peb lo lus no nej hais tsis yog lawm ces yog Tswv Yexus tab sis nej hais tsis yog lawm ces nej poob cơ hội nej tag lawm, nej tsuas muaj peb lo lus nej teb xwb li ntawd na. tus piav nws piav txog li cas nej hais no ces nej hais tau kiag lub npe tab sis tsis yog no ces nej poob ib diam lawm, nej kwv poob poob txog peb diam nej tsis tau lawm ces mus rau lwm tus lawm lossis peb mus rau lwm qhov lawm li ntawd. Seb peb puas to taub txog qhov no, peb puas to taub txog qhov kev ua si no? Peb lwm cov thiab ne. Peb kuj to taub thiab. Nej to taub thiab mas tam sim no kuv yuav taum zam ob lub hoob Zoom na. Ob lub hoob Zoom ces kuv yuav xa peb cov phooj ywg huv tib si nej mus rau hauv. Ces tam sim no peb yog muaj 12 tug, peb ib nyom, ib foom twg peb muaj rau tug na. Peb muaj rau tug ces peb tsuas muaj ob nyom xwb ces huv the nej rau hauv ces kuv mam li los nkag dua kho dua nej cov npe, kho dua nej cov npe tias nyob rau tus pes tsawg tag ces kuv mam li tso peb rov qab los mus nkag nyob rau saum foom nyom saum no ces peb mam li los mus sib tw. Kuv caw peb los mus nkag rau hauv. Peb muaj rau lub maiv ces kuv tsis faj hais tias peb coob los tsawg os, tiam sis kuv caw raws peb cov maiv xwb na. Vim tias peb cov nyob zaum hauv ib lub maiv ces peb coob heev thiab no ces kuv tsuas faj ntxa peb cov maiv xwb tias peb muaj tsawg lub maiv xwb no ces peb faj ntxa peb cov nyob hauv lub maiv xwb na. Ces kuv faj rau tug saum toj yog peb ib tug, yog cov lub npe maiv tias Kiab Lauj Kub lossis Lus A Kuam, kuj yog cov phooj ywg peb tuaj tshiab thiab tiam sis tsis paub tias nej puas yuav nrog peb tsaws thiab yom. Ces kuv tso rau peb mus rau hauv no huv tib si. Paj Nyiag mus rau Paj Rhia, yog peb rau tus no peb mus rau ib nyom lawm na. Ces nej mus nkag rau hauv, peb mus nkag rau hauv lub foom Zoom. Tub Yawm Xuas tias kuv tsis nrog nej koom, kuv tawm mus lwm hoob os. Ua tsaug. Li ntawd ces peb sawv daws ib nyom yuav tsawg zog na. Kuv saib ntawm no seb peb yuav muaj, peb tswj ib tug nyob rau ntawm kev txwj laug Txawj Nyiaj Lis nyob rau Lus A Kuam mus lawm ces peb cov puav leej tsawg tau huv tib si pliag. Peb ib tug phooj ywg hu ua Yaj xeem Vwj, ib tug hu ua Vwg Ci, peb tus Tub Foov Vaj no tej zaum peb tsawg tau huv tib si. Ces kuv faib rau peb ib tus muaj plaub leeg na. Kuv faib rau peb ib tus muaj plaub leeg nyob rau qhov no. Wb tso rau tus ntxhais no xwb, kuv ib tug laus xwb ces kuv nyob nraud, ib li ho pab fuv vum cov hluas xwb mas. Ua tsaug li ntawd. Ces peb ib nyom yuav coob zog. Ok, ces tus muam Kiab Lauj nej chấp nhận mus rau foom mus na. Nej chấp nhận. Ok. Niam laus Vwj nej chấp nhận mus rau foom thib ib os, nej pom nyob rau saum nej lub maiv ces chấp nhận mus rau hauv. Nyob rau tus muam Paj Huab, Thim Huav no ces koj chấp nhận saum màn hình koj mus rau nhóm hai os. Tus muam Paj Rhia kuj koj chấp nhận mus rau nhóm hai. Tus Txawj Nyiaj Lis Nab Koob, kev txwj Txawj Nyiaj Lis koj chấp nhận mus rau hoob ib, mus rau tus Vwg Ci chấp nhận mus rau hoob ob, Yaj xeem Vwj chấp nhận mus rau hoob ob, Paj Nyiag chấp nhận mus rau ntawm hoob thib ib yom. Tub Foov chấp nhận mus rau hoob thib ob. Ok. Ok, nyob zoo peb nhóm thib ib na. No yog nej nhóm thib ib os. Zoo siab tau pom nej txhua tus los ua ke hauv no. Peb cov muam txhua tus, Kiab Lauj, kev txwj Txawj Nyiaj, Paj Nyiag, Vwj Lis. Ok, kuv sau nej cov npe tom qab zog na, kuv sau hais tias Kiab Lauj Has Zas, tổ ib no. Tổ ib. Kuv sau nej cov tổ ib nyob rau tom qab kom ib ntsis nej yooj yim sib nrhiav. Nej nco ntsoov nej cov phooj ywg npe na. Nej sib nug nej cov phooj ywg npe ua ke hauv no ces tom qab ntawd peb mam li tawm mus rau sab nraud. Peb muaj 5 feeb rau nej sib tham hauv no. Tổ ib. Kuv sau nej cov npe, hloov nej cov npe tag nrho hauv no rau thaum peb tawm rau sab nraud ces peb yooj yim zog. Tổ ib. Kuv kho nej cov npe rau. Ok, ok, nej muaj dab tsi sib tham, nej qheb nej lub mic nej sib tham kom yooj yim sib to taub zog. muaj dab tsi tsis sib to taub no ces nej sib tham, nej sib nug tam sim no ua ntej thaum peb yuav pib nkag rau hauv hoob kawm ntawv na. Kuv mus rau lawv hoob hauv qab zog lawm. Ok, nyob zoo peb cov nyob hauv tus ob na. Qhov no yog nej cov nyob tus ob es kuv kho nej cov npe uas tus ob. Nej muaj dab tsi tsis sib to taub lossis nej xav kom sib to taub zoo dua no ces nej sib tham sib qhia txog kev cai sib ua hauj lwm yuav thi li cas no nej kwm đại diện ib tug, nej kwm đại diện ib tug tias ib ntsis peb yuav teb li thaum tab tub Yauv Suas hais no ces peb yuav cia leej twg yog tus los teb no ces nej kwm đại diện tam sim no na. Thaum peb tawm rau sab nraud ces peb cia tus ntawd los mus teb xwb, nej tias peb yuav ua li cas ua li cas no ces nej sib hais hauv no. Tab sis kuv los kho nej cov npe kom ib ntsis kuv yooj yim pom thiab kuv pom nej cov npe nyob rau hauv no. Kuv sau tias tus ob tag nrho rau nej cov npe nyob rau tom qab na. Nej pom nej cov npe raug kho tag nyob rau tom qab hais tias tus ob no ces nej ib ntsis tawm sab nraud ces nej yooj yim sib nrhiav. Thiab thaum nej hais leej twg yog tus hais kuv pom tus ob lossis tus ib nyob tom qab ces kuv yuav cia tus ntawd yog tus tau điểm lawm. Ok, cia rau nej sib tham na. Đã có chuyện rồi với trời ba. Tôi vào đi. Lawm nej, nej, nej. Hello, nyob zoo peb cov tub ntxhais hluas nyob rau ntawm Looj Thaj yom. Zoo nkaus li peb lawv cov nkag rau hauv hoob tag lawm, nej ho tseem nyob nraum no, tsis paub tias nej puas tseem yuav nkag mus rau hauv nrog peb tsawg thiab. Twb yog tias peb lub maiv tag roj es nws tuag xwb os. Tag roj lawm puas yog? Nej mus rau hauv tus ib na. Nej tus yog mus rau tus ib os. Kuv xa nej mus rau tus ib ces nej pom tshwm nej lub maiv ces chấp nhận na. Chấp nhận nkag mus rau hauv. Chấp nhận mus rau hauv tham gia, tham gia mus rau hauv lossis join. Tus muam Kub koj mus rau hauv hoob thib ob, tus ob na. Tus, nyob qhov twg? Kuv twb nyem koj mus rau hauv lawm, koj pom muaj ib kab ntawv tshwm nyob rau saum màn hình hais tias tham gia no ces koj tham gia xwb ces nws mus lawm, tiam sis koj puas pom? Ntawm peb no nyob li. Peb sib nug na, tam sim no kuv nkag mus ib lwm ntxiv rau hauv ces kuv tua peb lub hoob nhóm saum no ces peb yuav tawm los mus sib tw lawm. Tshuav rau peb ib feeb ntxiv lawm xwb. Na, puas hnov? Lawv nej puas hnov na? Yog li ntawd mas bầu tij laug Foom Vaj ua tổ trưởng na. Ok, peb cov phooj ywg nej puas tau tawm tag nrho los lawm os? Peb puas tseem tshuav leej twg nyob rau saum foos tsawg lawm thiab? Peb sawv daws qheb tag nrho nej cov mic, qheb tag nrho na, qheb tag nrho peb sib tham thiaj yooj yim os. Tam sim no peb pib lawm os, peb pib no ces kuv xav nug tias ua ntej tshaj plaws peb tus ib, nej leej twg yog tus los mus, yuav los mus los sawv cev tham rau peb sawv daws teb? Peb tus ib. Peb tus ib puas tau muaj leej twg ua đại diện no? Peb tus ob ne, leej twg lawm? Tij laug Foom xeem Vaj nyob Phú Yên no. Tij laug Foom xeem Vaj, xeem Yaj los? Tsis tau pom, kuv tsis tau pom qhov no los yog dua twg lawm? Tij laug Foom xeem Vaj nyob Phú Yên. Tij laug Foom xeem Vaj puas yog? Tab sis muaj twg ne? Tsis pom lawm. Peb tus ib ne, leej twg yog tus đại diện no? Niam laus Vwj, koj yog tus đại diện pob? Kuj mam hnov koj zoo thiab. Tab sis mas nws yuav mas tsam ib chim ho tsis tau nws ho poob poob xwb. Kuj tau lawm. Ces koj npaj ua tus tus tseem ho peb cov ntawm tus ob leej twg? Peb tsuas los đoán plaub tug nhân vật xwb na, plaub tug nhân vật xwb ces los sis tom qab no peb xav twv ntau tsis muaj yeej tsis muaj swb no ces peb mam mus ntxiv. Ci, koj ua tổ trưởng. Tsis pom tij laug Foom xeem Vaj lawm es koj ua tổ trưởng, tus tij laug ntawd nws muaj tsis ne? Koj tổ trưởng tổ hai. Tổ hai yog leej twg no? Paj Tshia, koj ua tổ trưởng mas. Tij laug Foom cuag nkaus tsis muaj mạng xwb os. Cia kuv hais li no, peb lub sij hawm kuj mus lawm ces thov cia nyob rau ntawm tus muam Paj Rhia ua tus tổ trưởng na, tạm thời peb ua, peb caw ua nyob rau ntawm tus muam Paj Rhia na. Vim kuv pom koj lub máy kuj yog mạng ib nyuag ổn định zog no ces cia koj los mus hais rau sawv daws teb no. Ces ua ntej tshaj no ces peb tus ib yuav los mus hais ua ntej os. Peb tus ib mas nej tus ob los kuj tau cai hais huv tib si na, nej tus ob yog tus, nej tus ob kuj tau cai qheb nej lub mic tam sim, kuv hnov leej twg lub mic hais ua ntej kiag mas kuv txais tus ntawd xwb no ces thaum tus Tsim Vwj tab tom hais txog tus nhân vật ntawd no ces leej twg hais kiag ua ntej no ces leej twg hais yog lawm no ces kuv chấm điểm rau tus ntawd. Ces thaum tus tus ib hais tag ces tus tus ob los mus teb os, tus tus ob los mus piav no ces tus ob thiab tus ib puav leej tau cai teb huv tib si no ces kuv txais leej twg yog tus hais ua ntej hlo, leej twg teb yog no ces kuv chấm điểm rau tus ntawd li ntawd na. Ces peb luật quy định ces yuav yog li ntawd. Ces nyob rau ntawm tus muam Paj Rhia thiab tus, nyob rau ntawm niam laus Vwj neb ob leeg saib rau saum tin nhắn mas kuv xa trực tiếp tus nhân vật ntawd rau neb xwb, rau leej twg yog tus teb xwb no mas neb mam li lý giải li cas rau tus ntawd mas neb mam li giải tus ntawd. Ok, ces saib na, tam sim no es ib yam li koj xa tuaj, ib yam lý giải koj tsis hais lus rau lawv. Neb hais, kuv xa ib tug nhân vật rau koj mas koj txhob hais tus ntawd lub npe tawm, tab sis koj piav li cas kom yog tus ntawd xwb. Koj piav koj tsis hais tawm nws lub npe tab sis koj hais kom yog tus ntawd rau lawv sawv daws paub xwb. Giả sử tias kuv xa ib tug noog rau koj no mas kuv xa tias noog no rau koj mas koj yuav tsum piav tias kuv yog ib tug uas paub ya no mas lawv hais tias noog no mas koj tias yog, los sis kuv xa zoo tias xa ib tug qaib ib tug os rau koj xwb kuv tias kuv paub ya no, lawv tias noog no tab sis koj tias tsis yog no ces koj rov qab hais piav dua mus lawv hais tias yog qaib no tab sis ya tau xwb tiam sis tsis yog tus qaib thiab no ces lawv puav leej hais hais tag peb lwm tsis yog tus qaib tus noog tib si nej swb lawm no ces nej tus ib koj hais tab sis tsis yeej ces nej swb lawm mus rau tus ob lawm. Li ntawd ces tsis muaj điểm, tsis muaj leej twg hais tau ces tsis muaj leej twg muaj điểm li os. Li ntawd na. Ces li ntawd ces kuv yuav xa tus nhân vật rau neb ces neb yuav piav li cas kom lawv to taub na. Ces tam sim peb pib bắt đầu na, neb puas tau sẵn sàng? Ok, neb sẵn sàng ces tam sim no yog Tsim Vwj yog tus tus ib ua ntej na. Ces kuv xaiv ib tug yooj yim tshaj plaws rau nej sawv daws teb, ces Tsim Vwj los mus hais rau nej sawv daws teb os. Ok, tam sim no Tsim Vwj bắt đầu hais. Peace. Koj pom kab tin nhắn lawm ces piav li cas rau sawv daws hnov? Kuv yog ib tug uas ya tau siab ces sib dav. Tus ib tsis tau tau lawm na, tus ib teb ib zaug lawm mas tsis muaj lawm. Tsis yog lawm. Txiv Vwj rov qab hais ntxiv, Txiv Vwj kwv piav, koj kwv lawv hais tag tsis yog lawm mas koj rov qab piav ntxiv, koj tias tsis yog no ces koj rov qab piav ntxiv xwb, tab sis tsis hais tawm nws lub npe li. Kuv yog ib tug txawj ya saum nruab ntug. Ya siab siab. Piav lawm, peb twv saib yog dab tsi, ya siab thiab nyob saum nruab ntug yog dab tsi? Tus ib poob kwiag lawm na, tus ib zaug no txog tus ob. Es zaum no ces lawv tus ntawd teb peb tsis tau teb ua. Tsis yog, tsis yog, koj yog tus hais mas koj yeej tseem hais, tab sis cov teb mas lawv yog cov teb lawv txawv zog lawm. Koj rov qab piav ntxiv, lawv teb tsis tau tau mas koj rov qab nrhiav dua ib qho rov qab piav ntxiv li cas kom lawv to taub. Kwv hais ntxiv li. Zaum no peb tus ob hais seb, peb tus ob teb seb. Nej tsis teb mas thaum Txiv Vwj hais ob lwm tsis hnov nej teb mas tus ib rov qab tau teb os. Koj rov qab hais dua he. Txiv Vwj rov qab hais dua, rov qab piav li cas txog tus koj tau txais ntawd yog dab tsi? Kuv yog ib tug uas ya saum nruab ntug. Nws sib sib thiab nws ya tau siab siab. Nej to taub yog dab tsi? Tus ob, nej puas teb? Tsis teb lawm. Mus rau tus ib, peb muaj peb teb. Vaj Ntxwg Plig. Paj Nyiag mas nyob ze zog rau ntawm tus niam laus Vwj mas kuv kuj tsis tshua cia siab lawm hab na. Tsis tshua ntseeg lawm. Yog qhov nej nyob ntawm nej mas zoo li tias yog peb yuav tsum tau tsawg kom yog ib qho uas tseem tseem yog. Kuv nug hais tias yog neb teb los ntawm qhov neb paub tiag tiag los yog neb kuj hnov lawv hais lawm? Ib qho meej meej, kuv nug li ntawd kuv tseev diam rau nej nyob rau ntawm tus muam Paj Nyiag. Paj Nyiag koj puas pom kuv hais, koj pom? Teb, tus muam Paj Nyiag na. Koj puas pom qhov ntawd? Thov teb tuaj, thov teb tuaj, peb lub sij hawm mus tag lawm. Thov nej teb tuaj. Neb hais tiag tiag, qhov ntawd yog qhov neb tsis tau saib qhov twg, tsis tau muaj twg hais rau neb los yog kuj muaj tej tus hais rau neb lawm? Tsis muaj tus hais, lawv ib yam lawv zaum nram qab hauv zaum pem toj no es zaum nyob hauv deb tsawv. Ua tsis tsaug li ntawd mas peb tso tus ib na, tus ib muaj ib diam lawm os. Tus ib muaj ib diam na. Tus ib muaj ib diam lawm, zaum no peb mus rau tus ob los hais thiab peb sawv daws yuav teb. Ces thov caw tus muam Paj Rhia, kuv sau ntawv ib kab ntawv mus rau tus muam Paj Rhia ua tus los mus teb rau sawv daws na. Vaj Ntsuj Plig ces yog lawm na, peb kab ntawv thaum tab tiam sis peb yuav teb peb yuav hais li cas kom yog, yog tias Txiv Vwj mas hais ib qho ntawd tag mas rov qab hais dua ib kab txawv. Kuv yog tus ya sib siab sib sib, lawv tsis to taub qhov ntawd lawm mas koj hais dua ib qho txawv, koj hais tias kuv yog ib tug uas dawb huv, kuv yog ib tug ya tau, tiam sis lawv tsis pom kuv lub cev, kuv nyob hauv tib neeg lub siab. Nej hais ib qho li ntawd ces sawv daws to taub zoo heev na, ces nej kwv piav li ntawd. Yog, yog, qhov ntawd ces yog qhov hais tias nej to taub li cas ces nej piav li ntawd tab sis txhob hais nws lub npe no ces lawv mam twv lub npe xwb. Tus muam Paj Rhia na. Yuav sau li cas? Tus muam Paj Rhia koj puas tau pom? Tus tib neeg twg uas thaum nws los txog ntawm peb lub tuam tsev, nej puas nco muaj ib zaug muaj ib tug xib fwb los txog ntawm peb lub tuam tsev nyob rau peb tuam hais, Thaum uas nws los txog es qhov no mas thov txim tus tib neeg ntawd na, tab sis mas qhov no vim tias peb twv li no mas kuv hais nws qhov ntawd, thaum ntawd kuv tau hais qhia tias tus tib neeg ntawd kuv tsis xav txog hais tias nws yuav laus npaum li ntawd, kuv xav tias ntshe nws yog ib tug hluas hluas, tab sis mas thaum kuv pom kiag nws cas nws yog ib tug neeg laus laus. Nej puas paub tias qhov ntawd qhov twg? Qhov ntawd mas tsuas yog tus tib neeg uas nyob hauv peb teb chaws Việt Nam tus ntseeg Vajtswv ua ntej ntais yog leej twg? Peb teb, tus ob, tus ob yog xib hwb Zam los? Ok. Peb tus ib ne leej twg? Tus tib neeg uas nws xub xub ntseeg Vajtswv nyob rau peb lub tỉnh Điện Biên no yog leej twg? Ok, ces qhov ntawd yog lawm na, peb tus muam uas yog Thim Huav tus ob ntawd ces yog lawm os, ces peb tus ob kuj tau ib diam lawm. Ok, yog xib hwb Zam Thoj. Ok, ces tus muam Paj Rhia nws kuj hais mus ib qho kuj tias ze tshaj plaws lawm, peb tsis hais tau, twb kuj hais lub xib hwb lawm, tiam sis tshuav kiag qhov tias xib hwb Zam Thoj tus xib hwb twg lawm xwb peb tsis tau paub lawm xwb na, yog peb ceev ces peb paub kiag qhov ntawd lawm. Ok, ces peb mus ntxiv, tam sim no tus Tsim Vwj sẵn sàng nhận câu hỏi na, sẵn sàng nhận thiab yuav teb rau peb. Tsis paub. Kuv yog yam dab tsi, kuv yog li cas thiab zoo li cas, kuv yog dab tsi? Lo lus qhov peb trò chơi peb los mus chơi no mas qhov hais tau tias kuv yog dab tsi na. Kuv yog lub uas zoo kawg nkaus, txhua tus yeej xav mus nyob. Vwj Ci Điện Biên, Vwj Ci Điện Biên tus ob yeej lawm na, Ntuj Ceeb Tsheej. Ok. Ua tsaug, mus rau tus ob uas yog peb tus tub tseem thib ob rov qab mus ntxiv. Sẵn sàng tos peb lo lus teb na. Txhua yam no zoo nkauj heev. Txhua yam no zoo nkauj heev li. Yog dab tsi? Txhua yam no zoo nkauj heev li. Txhua yam no zoo nkauj heev li yog dab tsi, peb puas paub? Txhua yam no zoo nkauj heev li yog dab tsi, nej puas paub? Kuv yog dab tsi? Kuv zoo nkauj heev, kuv yog dab tsi? Yam uas zoo nkauj tshaj plaws, yam uas zoo nkauj tshaj plaws nws yog dab tsi? Yam uas zoo nkauj es leej twg los kuj nyiam na, peb leej twg kuj nyiam nyiam qhov ntawd yog dab tsi? Yog kev hlub. Tsis yog, tsis yog. Li, tab sis mas tsis haum Vajtswv siab. Yog kev txhaum. Yog txias. Kuj tsis yog. Uas peb nyiam nyiam heev, lo lus ntawd nws muaj ib lo lus xwb. Peb tag lawm na, peb tag lawm, peb muaj peb tug peb teb lawm. Ces peb lo lus no dhau mus lawm, peb rov qab mus ntxiv, peb teb tsis tau lawm. Peb mus dua rau ib lo lus nug ntxiv rau tom ntej. Txuas ntxiv yog tus niam laus Vwj na, rov qab los mus hais rau peb sawv daws tau paub. Kuv yog dab tsi? Kuv yog dab tsi nyob rau qhov no? Kuv yog yam uas cawm neeg txoj sia. Yog dab tsi? Peb teb. Yog mov. Tsis yog lawm. Kuv yog yam, Vajtswv txoj lus. Peb tus ob yeej lawm. Mus rau tus ob na. Rov qab, tus muam Paj Rhiav rov qab los mus teb qhov no. Tus uas Vajtswv yuav tso, tus uas muaj tsib, muaj, yog hais li cas ne qhov ntawd? Li cas koj to taub ne, li cas kom lawv to taub? Qhia rau lawv ne. Tus lub npe no hais cas? Tus uas nws muaj plaub, nws muaj plaub, nws hnov ntxhov, tab sis mas nws nyob hauv Vajtswv txoj lus tus ntawd hu li cas? Tus nws muaj plaub, tab sis tus yaj, tus yaj. Tus yaj puas yog? Peb lwm tus puas muaj lo lus teb dab tsi thiab? Leej twg tias Yauhas? Yauhas. Yauhas yog tus leej tus ob tus. Ok, ces nyuam qhuav peb teb zoo li tias leej twg hais tias yog tus yaj? Ok, nyob rau Tub Foom yog tus, thaum tab yog nyob rau tus ob puas yog? Ok, peb mus ntxiv ib diam lawm thiab. Ok, mus rau peb, tus yaj yog tus yog na, tiam sis kuv kuj tsis paub tias cas peb yuav kuj teb tau qhov ntawd thiab, yog qhov kuv xav tias kuv tsis paub tias yog tej puas yog thiab, tiam sis peb teb tau pheej kawg. Ua tsaug, nyob rau ntawm niam laus Vwj rov qab los mus teb na, los mus rau tus ib. Ces tam sim no peb tus ob ces peb muab teev tias peb yeej, yuav luag yeej lawm na. Peb mus ntxiv ib lub heev vua thiab sis peb yeej lawm os, peb twb tau tsib diam lawm os. Peb tus ib sib zog, peb nyuam qhuav tau ib diam xwb, peb sib zog ntxiv. Nyob rau niam laus Vwj koj rov qab los mus qheb koj lub mic thiab rov qab los mus teb. Kuv yog tus txawj txawj dhia paj. Yog ib tug uas nws nyob hauv hav dej, tab sis mas nws ho txawj txawj dhia thiab. Yog qav. Yog, niam laus Vwj hais teb seb puas yog? Yog. Tiam sis kuv sau rau koj mas tsis yog lawm. Tsis yog na. Qhov no peb tsis tau tau teev os, niam laus Vwj tsis tau xyuas tau tus ntawd. Rov qab saib dua, rov qab kho dua. Twb yog kuv sau no puav leej yog muaj cov tseem twm nyob hauv Vajtswv txoj lus huv tib si os. Kuv yog tus uas ya ya saum cuab ntug tab sis nws ho noj, hais ntawd kuj tau kab yom? Tau. Tsis hais nws lub npe xwb. Ntug kuv noj qaib. Dav tus ib yeej lawm, yog Paj Nyiag yog tus hais ua ntej zog. Ces thov cia peb tus ib yeej lawm na, yog tus dav. Tus dav yog ib tug uas nyob rau hauv Vajtswv txoj lus hais ntau kawg nkaus, yog hais tias peb zoo tias nyob rau Yaxayas tshooj 40 nqe 30 ntawd nws kuj hais txog qhov hais tias, hais txog peb yuav nthuav tis ya zoo li tus dav na. Ok, ces rov qab mus ntxiv rau peb cov nyob rau peb tus muam nyob rau tus ob na, tus muam Paj Rhiav rov qab los mus hais qhia rau peb seb peb yuav keej npaum li cas. Kuv yuav sau hauv Vajtswv txoj lus rau nej xwb seb nej yuav piav li cas rau hauv Vajtswv txoj lus rau nej to taub. Zoo tshaj ces nej piav raws li Vajtswv txoj lus mas sawv daws haj yam yuav yooj yim to taub. Yog dab tsi? Ntoo khaub lig. Zoo kawg nkaus li. Tiam sis li cas peb ho sawv daws ho tsis teb kom ceev? Peb tus ib yeej lawm, peb tus ib tau lawm na. Tus ntoo khaub lig. Yooj yim heev li, zoo kawg nkaus. Mus rau peb tus niam laus Vwj rov qab los mus qhia, rov qab los mus piav rau peb na. Ok, niam laus Vwj txais tau lawm ces pib. Kuv yog tus uas mus tshaj tawm txoj moo zoo. Kuv yog tus uas sau Vajtswv txoj lus uas tau tshaj txhua tus huv tib si hauv phau Vajluskub. Leej twg? Yog leej twg? Liv Vwj, Liv Vwj hais ua ntej nkaus sub pliag. Yog xib hwb Pov Lauj, yog lawm, zoo kawg nkaus. Yog xib hwb Pov Lauj nyob rau tus ib na, tus ib hais ua ntej, kuv saib pom tus ib hais ua ntej lawm. Ua tsaug, zoo kawg nkaus li. Zaum no peb pib keej zus keej zus lawm na. Peb tus ib caum cuag kiag tus ob lawm. Ua Vajtswv tsaug, nej keej kawg nkaus li, nej caum cuag kiag lawm, tsis paub tias leej twg yeej yuav swb lawm zaum no na. Peb mus ntxiv ib lub heev vuas ntxiv thiab xwb, leej twg yog tus yeej kiag ces tam sim no peb yuav los mus fam ntxiv lossis muaj yam dab tsi zoo siab lossis nyuaj siab rau tam sim no. Tus muam Paj Rhia pib txais lo lus teb na. Txawm kuv sau. Ok. Lawv nej mloog hais zoo. Leej twg yog tus coj uas cov neeg Iziv los tim? Koj hais zoo nkaus li tias koj hais kiag lo lus teb, kuv yog tus li no, kuv li no, kuv li tod, kuv yog no, kuv yog. Kuv yog tus uas, kuv yog tus taw tes rau uas lub pob zeb nws txhawm dej los. Mauxes. Mauxes. Leej twg yog tus hais nrov tag nrho? Mauxes ua ntej hlo. Peb yog tus ib lawm. Peb tus ib hais nrov kawg nkaus li, ua ntej zog lawm. Thov txim rau peb tus ob. Peb yuav tsum tau tso peb lub mij xav xas na. Peb yuav tsum hais nrov tshaj plaws ceev tshaj plaws rau thaum kuv pom kiag peb txais nkaus ntawd. Ok, zoo kawg nkaus li, yog Mauxes lawm. Rov qab mus rau niam laus Vwj, peb rov qab txais, peb tos seb niam laus Vwj hais li cas rau nej tam sim no. Tam sim no peb yuav los mus hais txog tej zaum yuav nyuaj zog lawm. Tos me ntsis na, nws yuav yog. Lawv peb tom hais mus twg tas cas tsis muaj ib tug teb li na los? Ok, niam laus Vwj saib kab ntawv no ntev zog. Kuv yog tus uas ua txhaum, tab sis Vajtswv kuj yuav, Vajtswv kuj li yuav kuv. Leej twg? Yog leej twg? Daviv. Tsis yog, ib lawm. Yog peb tib neeg, yog peb tib neeg. Tsis yog lawm na. Ib tug uas nyob ntawm Tswv Yexus ib sab, txawm kuv yog tus neeg txhaum los Tswv Yexus tseem yuav kuv. Leej twg? Yuav txog lawm tiag. Kuv yog ib tug uas ua txhaum, kuv yog ib tug uas muaj kev txhaum los kiag lawm xwb na. Peb teb yog tus no mas yuav, tsis yog mas peb mus dua lwm nqe lawm. Ua zoo xav mas peb. Teb tag lawm na. Kiab Lauj hais li cas no? Nyob rau ntawm cov muam Kiab Lauj nyob rau Has Zaj hais li cas no? Yudas, tsis yog lawm. Peb tag lawm na. Peb nqe no tus tus no yog tus tub sab uas tau mus nrog tus Tswv Yexus nyob. Tus no yog tus tub sab na, tus tub sab nyob ntawm Tswv Yexus sab xis. Yog tias txog peb, peb yog tus hais mas peb haj yam yuav lúng túng tsis paub yuav hais li cas na. Nws yog ib qho uas nws zoo nkaus li tias nws feem tseev kawg nkaus thiab. Tus muam Paj Rhia pib hais tau, koj tshwm rau koj kab tin nyav lawm. Qhia rau sawv daws seb koj yog leej twg. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus, yog tias koj siv Vajtswv txoj lus qhia los txog qhov hais txog tus no qhov no kuv yog tus no mas koj yuav yooj yim hais kawg li, thiab lawv yuav yooj yim paub kawg. Los yog hais raws nkaus li koj to taub koj hais li cas kom lawv paub ces raws koj li os. Qhov no yog hais cas ne, tsis tau paub txog qhov no. Tij laug lub npe no zoo nkaus li twb tsis tau xav tau yuav hais li cas. Tus no kuv nkawm ib me ntsis rau koj hais tias thaum nyob rau hauv Vajtswv txoj lus mas nws yog ib tug uas phục vụ tib neeg os, Vajtswv siv nws zoo tias nyob rau hauv Vajtswv txoj lus mas nyob rau hauv Eliyas, nyob rau hauv Eliyas, thaum Eliyas mus rau tom tiaj suab puam mas Vajtswv siv yam dab tsi nqa zaub nqa mov pub rau Eliyas? Leej twg teb? Kuv hais lawm peb sawv daws teb. Yog dab tsi? Kuv yog dab tsi? Kuv yog leej twg? Tsis yog, sai lawm ib na, sai ib lawm. Leej twg? Kuv yog leej twg? Uab Lag yog leej twg? Yog cov tus ib yog lawm na, Uab Lag. Yog tus Uab Lag. Thaum Eliyas mus rau tom tiaj suab puam uas yog tus tswv txib tus Uab Lag nqa zaub nqa mov los mus pub rau Eliyas tau noj. Qhov ntawd hais txog tus Uab Lag nyob rau hauv Vajtswv txoj lus. Peb mus ntxiv nyob rau ntawm niam laus Vwj na. Peb yuav rov qab tau los mus teb ntxiv. Nej nco ntsoov hais tias yog nej siv hauv Vajtswv txoj lus hais ces peb yooj yim to taub thiab nej piav ces yooj yim heev. Ok, pib. Peb hais li cas mas hais tiam sis tsis txhob hais nws lub npe tawm, yog peb hais nws lub npe tawm ces peb swb lawm. Thawj tus ua Vajtswv nws tsim yog leej twg? Yooj yim tshaj plaws. Kuv tsis nco qab saib lawm lauj, tsis paub tias leej twg yog tus ceev tshaj plaws lawm. Adas, kuv hnov ib lub suab nyuam ntxhais ua ntej yog nrov heev, tsis paub tias yog leej twg. Yog Paj Nyiag ntawm tus ib sub yog? Nej hais tau nrov kawg nkaus li. Ok, ces peb mus rau tus ib na. Ua tsaug. Peb tus ob peb kuj keej kawg nkaus li tiam sis peb nyuag qeeb zog qeeb zog xwb, lo twg kuv nej teb tau tiam sis nej nyuag qeeb zog qeeb zog xwb os, nej yuav tsum tau ceev zog thiab kom nej yuav tsum teb kiag tau thiab. Tam sim no peb yuav mus rau tus ob ntxiv. Peb cov muam nyob rau tus ob. Tam sim no mas nws ze heev li, yuav txuas kiag qhov ntawd na. Ok, tus muam Paj Rhia. Mus ntev zus ntev zus ces nws yuav nyuaj zog nyuaj zog li lawm. Peb tus ib yog tshuav ib diam kiag xwb ces nej yeej ces peb tau khoom plig kiag lawm os. Peb tus ob nej tsum siv zog, tsis txhob cia lawv yeej. Tij laug, koj puas tau sau tuaj li tsis pom sub? Paj Rhia tus ob, kuv twb sau lawm, koj puas pom kab ntawv hais ntawm no? Tsis pom. Tsis pom yog? Koj rov qab saib kuv rov qab sau dua na. Ok, puas tau tshwm? Tij laug tsis tau chim zoo nkaus li nyuam qhuav no nws mab mam los zoo li nws tsis pom kuj rov qab sau dua. Tsis tau tshwm piag. Koj tos me ntsis na. Ok, tuaj lawm. Ua zoo tsam ib ntsis ho nyeem sawv daws ho paub lawm na. Txog peb sawv daws npaj kom zoo tshaj plaws peb yuav teb. Lawm, es peb tos hais, nej mloog hais, nej mloog hais, nej teb kom ceev ceev. Tus ib yeej lawm na, diam no xwb tus ib yeej kiag lawm os, nco ntsoov li ntawd. Yog tias nej cia lawv tom yeej ces tam no peb swb lawm. Nej mloog kom zoo, tom hais nej puas hnov hais os, nej puas hnov hais nej? Teb, tom hais hnov mas teb, nej puas hnov hais nej os? Lawv sawv daws hnov zoo heev lawm, koj pib. Qhov twg? Nej teb kom ceev ceev. Qhov twg yog qhov uas ua rau Adas thiab Evas nkawd paub qhov zoo qhov qhov phem? Wow, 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 ceev kawg nkaus li. Nej ib txhij txhij lawm. Tsis paub tias yuav yog leej twg li lawm na. Yog tsob txiv ntoo. Yog tsob txiv ntoo, yeej yog tsob txiv ntoo. Nej sawv daws teb kuv puav leej paub tias yog tsob txiv ntoo lawm, tiam sis peb ceev kawg ib txhij lawm ces tau điều kiện na. Peb cia rau peb cov xav kom peb mus ntxiv no ces cia peb cov tus hais na, nej puas txaus siab li ntawd? Peb tus ib. Peb puas txaus siab li ntawd? Cia rau peb tus ob na, ib diam ntxiv. Es peb thiaj li tau yuav tsaw mus ntxiv, yog tias peb yeej kiag lawm ces nej zoo siab heev ntag. Mus ib txhij txhij lawm peb tau điều kiện, ho yog tias peb tsis zoo siab no ces peb tseg qhov no peb ho tsaw dua ib lwm ntxiv thiab. Ces nyob rau ntawm tus niam laus Vwj na, rov qab los mus saib zoo zoo, peb rov qab los mus teb ib lwm ntxiv. Ok, niam laus Vwj pib tau. Peb tsum teb kom yog na. Kuv yog tus uas nyob hauv Vaj Lug Kub, thiab yog tus uas nws mus ua ntej Yexus. Yauhas. Yauhas yog Tub Foob hais ntej, tiam sis peb tsum tau hais kom yog me ntsis, muaj ob tug Yauhas. Qhov no kuv pom yog Tub Foob Vaj yog tus hais ua ntej lawm, tiam sis xav kom peb hais kom yog me ntsis mas peb yuav tias Yauhas tus muab nws hauv kev cai raus dej mas qhov no yog qhov zoo tshaj thiab. Yauhas, yog Yauhas lawm. Qhov ntawd ces yog ib qho peb yuav tsis tsuav kaiv ib qho yooj yim heev lawm. Ua tsaug. Tam sim no mas peb mus rau tus ob na, mus rau tus Paj Rhia tam sim no, koj saib zoo zoo rov qab pib tam sim no. Lawv, tom hais nej chú ý kom tiag, nej puas hnov hais zoo? Koj cia li piv xwb, sawv daws li mam li pib tam sim no. Pib zoo zoo, pib tam sim no, peb lub sij hawm pib lawm. Tus twg yog tus ntse tshaj plaws? Tus nab. Tus twg yog tus ntse tshaj plaws? Lawv hais lawm, lawv hais lawm, tam sim no mas kuv tab tom ntsia. Yog tus nab lawm, peb nyuam qhuav hais yog tus nab lawm, yog tus nab lawm na. Tiam sis raws li kuv saib ceev tshaj plaws ces tej zaum yuav yog, Yuav yog nrog peb tu siab uas yog peb tus ob na. Peb tus ib mus yeej lawm. Peb tus ib hais yog tus nab lawm na. Zoo siab kawg nkaus, peb npuaj teg ib lwm ntxiv, zoo siab rau peb tus ib yeej lawm, hmo no peb tus ib yeej lawm. Vajtswv tsaug, zoo kawg nkaus li, nej teb tau keej kawg nkaus, yog qhov zoo kawg nkaus li. Txhua yam no puav leej yog muaj cov teem twm cov nhân vật nyob hauv Vajtswv txoj lus nkaus nkaus xwb li, ces yog qhov zoo kawg nkaus. Ces lub sij hawm no ces kuv cia rau peb cov tus ib, nej muaj quyền lựa chọn seb nej yuav đưa ra quyết định dab tsi phạt tus ob. Kuv tso rau nej xaiv. Phạt ib qho xwb los phạt ob peb qho kuj tau? Ib qho xwb os, peb hais ib qho nkaus nkaus xwb. Zoo tias peb xav muaj ib yam dab tsi rau lawv ua ib qho kev zoo siab li ntawd ces kuv tso rau qhov ntawd nej qhov phần thưởng. Txhob phạt lawv hnyav dhau thiab tsam lawv tsis nrog peb thov Vajtswv lawm thiab os. Lawv ua tau txawm peb xav tso. Peb phạt lawv ua muav xwb. Ua muav lawm tiam sis kuv tsis pom. Ib qho ua muav ces yuav yog yooj yim zog li os. Qhov nteg qe ces peb yuav ib leeg nyob qhov deb deb ces ntshe tej zaum tsis paub tias sawv daws peb yuav tsis pom lawv cov camera thiab no na. Peb cov tus ob nej sim qhib camera tag nrho seb. Tus muaj hais kom peb ua li cas no? Peb tus ib yog li cas no? Nej kom lawv ua muav los yog ua dab tsi? Yog tias qhib tau camera ces ua es qav thiab. Peb tus ob, nej hnov lawm. Nej yuav ua li cas rau tus ib lawv hais li ntawd? Ua qav thiab, thiab li cas na? Peb tus ib, nej hais kom lawv ua qav dhia, nej hais seb lawv yuav dhia li cas. Nej đưa ra ib qho quyết định. Lawv zaum khooj ywg lawv dhia ib plhaw ib plhaw xwb. Tiam sis lawv coob coob tug li lawv camera ces tej zaum yuav kaw tsis tau lawv, tej tug ho nyob tsaus tsaus ntuj thiab ho ntsia tsis pom thiab, yuav ua li cas rau lawv thiab? Yuav ua li cas thiaj pom tau zoo tshaj? Li ko ces nyuaj nyuaj rau lawv thiab, tsam lwm zaus lawv fas peb sab tshaj thiab ces lawv hu ib zaj nkauj peb mloog xwb os. Amen. Peb tus ib, nej puas txaus siab tag nrho li ntawd? Ua cas kuj tau. Peb tus ib puas tshuav ntxiv lawm thiab? Nej txaus siab tias cia peb cov tus ob los mus hu ib txoj nkauj tag xwb es peb yuav li ntawd los yog nej xav kom lawv ua yam dab tsi rau nej saib thiab? Ua cas kuj tau. Nyob ntawm lawv ua tau xwb vim tsis muaj mam zoo. Zoo kawg nkaus. Ces li ntawd ces peb los mloog tus ib hu ib txoj nkauj rau peb sawv daws tau saib na. Tiam sis tam sim no ces kuv xav kom peb tus ib nej qhib nej lub cam tag nrho, vim tias peb sawv daws tau fas lawm ces kuv xav kom nej qhib nej lub cam, txawm tsis pom nej ntsej muag los tsuav qhib tau kom tsuav yog pom zoo li cas ces peb qhib li ntawd. Tus ob, tus ob, tus ob, peb tus ob yom, peb tus ob peb qhib camera tag nrho na. Qhib peb lub cam. Qhib peb lub cam kom sawv daws pom ib qho hais hình phạt rau peb, txawm tias peb hu tsis tau nkauj los nej qhib nej lub cam peb mam kwv đại diện ib tug hu ib txoj nkauj. Nej sawv daws koom siab na, nej koom hais tias nej hu txoj nkauj twg, leej twg yog tus tau tshaj plaws ces peb đại diện ib tug ntawd yog tus hu, ho peb cov qhib camera tag nrho thiab peb hu raws, tiam sis peb lub mic peb qhib tsis tau xwb ces peb tso pom peb tus duab xwb ces zoo lawm. Peb tus ob tag nrho, peb tus ob muaj ib tug Vwm Tsi, ib tug Thim Huav, Paj Rhia thiab tseem tshuav ib tug, peb tus tuaj tshiab hu tias Liag Muas no kuv tsis tau paub tias yog leej twg lawm thiab. Ib tug Kub tus ob, Yaj Xeem Vwj, tus muam Yaj Xeem Vwj tus ob, seb koj puas qhib tau koj lub cam thiab. Ok, peb sawv daws pom tag nrho peb tus ob yog li no na. Lawv yog ib co kuj keej kawg nkaus li lawm, lawv yog cov yeej yog keej tshaj plaws, muab teev tias yog peb mus ib lwm xwb ces lawv yog cov yeej kiag lawm, Tiam sis mus rau lwm thib ob rau sab tod ces lawv ib nyuag qeeb zog xwb. Thaum hais li ntawd ces peb cov tus ib peb kub siab heev, kub siab heev, siv zog heev ces peb ua ntej zog lawv lawm. Peb tus ob los peb keej kawg nkaus na, peb tsuas tshuav kiag ob diam xwb ces peb yeej kiag lawv lawm thiab ntag. Peb sawv daws yeej keej kawg nkaus li. Ces tam sim no peb los hu ib txoj nkauj na. Peb tus ob nej kuj deem saib nej hu txoj nkauj twg, ces peb ib tug peb los hu, peb sawv daws puav leej hu tib si, tiam sis yog peb qhib tau peb lub mic ces ib tug đại diện hu na. Lossis peb tus ib nej puas xav kom lawv hu txoj nkauj twg qhuas Vajtswv? Yog tej zaum lawv tseem kuj deem tsis tau tias txoj twg ces nej muab ib txoj rau lawv sawv daws hu kiag xwb. Yog tias lawv puas paub txoj peb ib tsoom tub ntxhais hluas? Peb ib tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus no los? Peb cov tub ntxhais hluas nej puas tau hnov zaj ntawd thiab puas tau zaj nkauj ntawd? Peb tus ob. Tau lawm. Lawv peb tau hais puas tau, puas tau no ces teb. Tsis tshua nco sub. Yog peb tus hais nej muaj txoj nkauj twg hu lawm, nej npaj tau txoj twg hu lawm? Peb tus muam Kub uas tus ob koj puas qheb tau camera thiab? Ces peb sawv daws pom thiab, vim tias qhov no yog ib qho uas qhia tau rau peb tias nej yog cov uas tam sim no tab tom nyob rau qhov uas peb tab tom los mus ua ib yam dab tsi twg rau peb tus ib tau saib nej no na. Thov kom peb sawv daws yuav txhawb zog qhov no, peb yuav siv zog rau lwm zaug thiab. Peb tus ob nej puas nrhiav tau nkauj lawm? Ua tsaug. Lawv peb tus nej puas npaj tau nkauj? Es txoj nkauj seb nej puas tau, tau tab sis mas tsis nco qab, tsis nco qab, tau ntev twb tsis hu. Yog tias tsis tau txoj ntawd los peb hu dua lwm txoj los kuj laib mas. Seb hu txoj twg mas. No cia. Nej puas tau txoj tias yog vim li cas koj thiaj los kua muag no, tab sis yog txoj hu rau cov hluas thiab. No me me tias qhov tias ab tsi no tab sis mas nco tsis zoo thiab, zoo nkaus kuj tau me me quav tab sis zoo nkaus hnov hais tsuj. Hais tias yog vim li cas koj thiaj li quaj na yuav no puas yog txoj ntawd? Tsis yog thiab, txoj tias yog vim li cas no. Me me thiab tab sis mas tsis tau, heb cov phooj ywg lawv puas tau. Tsis tau ntev ntev ces nej hu kiag ib txoj nkauj qhuas Vajtswv kuj tau mas. Nej puas tau txoj nkauj uas niam Ntxhuav Nus txoj nkauj uas lo lus zoo no? Tau. Nej tau? Koj puas tau Ci? Tau tab seb lawv. Nej puas tau lawm? Tổ hai, Thị Hóa, uas Yaj Xeem Vwj. Tsis tau. Tsis tau los? Koj puas tau txoj nkauj no Kub? Txoj nkauj niam Ntxhuav Nus txoj nkauj lo lus zoo. Ib tug coj kaj sawv daws hu coob tsis hnov, ib tug coj sawv daws ces hu nyiam mas kaw no kaj. Yog li ntawd, yog li ntawd. Ib tug hu mas zoo dua xwb. Ci koj hu Ci. Tais Ci koj tau dua koj hu mas. Koj hu peb mam nrog koj hu, peb hu, peb tsis qhib peb mam kaw. Peb pom nej daim duab lawm ces nej hu peb yeej paub tias nej hu lawm, peb sawv daws ntsia ntsoov lawm. Koj puas tau Ci? Peb maj maj hnov. Tau. Tau ces peb pib na, peb hu. Hu. Koj pib. Tsuas pib kiag qhov ntawd mus koj mam hu, koj ib leeg hu tab tas. Vim tias tsuas muaj ib tug hu, yog tias coob coob hu mas nws tsis zoo mloog. Tab sis mas ua lub maiv tsuas tsis fam tsa xwb koj hu. Li ntawd. Tus Yaj, tus phooj ywg uas Yaj xeem Vwj, koj puas tau txoj nkauj ne? Hnov tab tsis tau zoo. Li ntawd. Lub maiv tsis muaj mam zoo es nws pheej tuag tuag. Thim Huav, koj puas tau Thim Huav? Cia koj hu. Tsis tau, tsis tau. Li ntawd ces, li ntawd ces twb tsis txawj hu nkauj thiab as. Hu peb qhuas Vajtswv yog ib qho zoo heev, peb hu ua ke. No ces yog tias leej twg ces los peb sawv daws hu. Suab tsis zoo thiab, nej mloog lub ntsiab xwb txhob mloog lub suab. Li thiab tab sis mas lam hu txoj nkauj txhawb peb zog. Los peb sawv daws mloog ua ke, mloog lub ntsiab txhob mloog lub suab. Lo lus tsis zoo choj sia yog rab ntawv, choj plawg, choj plawg choj ti nkaus txawv. Txiv nkawm tsis txawj hais lo lus zoo, hais lo lus phem ua kom luag poob kua muag. Vajtswv puag koj kuj zoo nkauj zoo nraug, hais lo lus zoo thiaj muaj qab hau. Vajtswv peb los ua txij ua nkawm, hais lo lus zoo, txij nkawm thiaj sib ncaws. Vajtswv txoj lus tau qhia tshiab tias lo lus zoo nplij tau lwm tus lub siab, lo lus zoo yog koj dej ntshiab koj tau lub siab, lo lus zoo thiaj yog kua tshuaj kho lub siab. Xyaum hais lus zoo txhawm lwm tus zoo, hais lo lus zoo thiaj tau Vajtswv koob hmoov. Hais li no. Amen. Ua Vajtswv tsaug, peb npuaj tes ua ke qhuas Vajtswv. Zoo kawg nkaus li. Ua Vajtswv tsaug, thov tus Tswv foom koob hmoov rau nej. Ces ua Vajtswv tsaug na. Amen. Amen. Zoo heev li. Ua Vajtswv tsaug, ces thov tus Tswv foom koob hmoov rau nej txhua tus es peb lub sij hawm peb los mus muaj kev ua si kawm Vajtswv txoj lus me ntsis ua ke rau lub sij hawm hmo no ces los xaus li ntawd nawb. Ces peb lub sij hawm kuj twb yog 10 sij lawm thiab, peb los mus ua si ib me pliag xwb no tiam sis lub sij hawm ces khiav ceev npaum li ceev. Kev ua si yog tias peb ua ib yam dab tsi twg lom zem, kuv ntseeg tias yog peb los kawm Vajtswv txoj lus lom zem npaum li no no ces peb yuav mus lub sij hawm peb tsis ceev faj, peb tsis dem ib dab tsi tias tos nco lub sij hawm twb mus ntev heev lawm xwb. Yog ib qho zoo heev, xav kom lwm zaug peb rov qab los mus kawm tus Tswv txoj lus ib yam uas yuav muaj siab zoo siab hlo kaj siab lug. Vam thiab cia siab tias dhau qhov no lawm peb lwm zaug peb rov tuaj kawm Vajtswv txoj lus mas peb yuav tuaj zaum ib co luag ntxhi, tsis txhob txaj txaj muag rau lwm tus, tsis txhob ntshai lwm tus lawm. Kuv ntseeg tias dhau qhov no lawm mas peb yuav tuaj mas peb yuav luag ntxhi, peb yuav zoo siab los qheb meej mas kheev lam peb rov qab tau ua si li no ntshe yuav zoo heev. No yog ib qho yuav zoo heev li ntawd. Ua Vajtswv tsaug. Es tib lig lig lawm ces thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, peb sawv daws los mus ua ke thiab, peb los mus koom ua ke thiab thov Vajtswv rau lub sij hawm thaum kawg no peb yuav los mus so. Peb sawv daws ua ke los mus koom siab ua ke thiab kuv thov Vajtswv rau peb lub sij hawm tom qab ntawd peb thov Vajtswv xaus ua ke nyob rau hauv Mathais rau peb rov qab mus so. Peb muaj dab tsi ces peb sib tham sib txhawb zog ntxiv na. Peb cov hluas, peb koom siab ua ke. Tus Tswv, peb ua koj tsaug, tus Tswv, yog ib yam uas zoo kawg nkaus. Mej tsis ntseeg tau tias lub sij hawm koj tus Tswv pub rau peb yog ib yam uas zoo kawg nkaus li tus Tswv. Tseeb tiag txhua yam yog peb cia siab rau koj lawm tsis muaj ib yam dab tsi twg peb yuav ua tsis tau tus Tswv. Koj yog tus hlub peb, koj pub rau peb cov hluas lub sij hawm hmo no peb tseem muaj lub siab kub lug tuaj nyob rau hmo no tus Tswv. Txhua yam peb tau ua tag los lawm tus Tswv, qhov twg yog peb ua tsis haum koj lub siab nyiam thov tus Tswv koj zam lub txim pub rau peb cov hluas txhua tus huv tib si. Tus Tswv, pom tau peb cov hluas txhua tug, peb txoj kev kub siab lug tuaj mloog tuaj kawm koj tus Tswv txoj lus, uas yog peb cov tub ntxhais hluas nyob rau ntawm Fim Ham los yog peb cov tub ntxhais hluas nyob rau khu vwm Mees Tsag. Peb coob tug kawg nkaus, peb tuaj mus ib qho chaw uas ib thaj tsam deb kawg nkaus tuaj kawm koj tus Tswv txoj lus, tuaj mus mloog koj tus Tswv txoj lus rau ib thaj tsam uas yeej tsis muaj ib yam dab tsi twg yuav ci lossis yuav nyob rau ntawd muaj ib qho twg uas lawv yuav yooj yim rau kawm koj tus Tswv txoj lus. Tiam sis mej ntseeg thiab cia siab tias tus Tswv koj lub hwj chim yeej ci ntsa iab, koj tus Tswv yeej tus nrog nraim lawv nyob tiv thaiv lawv, koj tus Tswv yeej ua lub teeb ci rau lawv lawm. Tus Tswv, mej ntseeg cia siab rau koj li ntawd. Thov tus Tswv koj tsom kwm saib xyuas thiab tiv thaiv pab rau peb cov phooj ywg uas yog cov hluas nyob rau ntawm pawg ntseeg Fim Ham, peb cov tub ntxhais hluas lawv muaj txoj kev kub siab lug tuaj kawm koj tus Tswv txoj lus rau qhov no. Tshaj ntawd koj foom koob hmoov thiab koj coj nrog nraim tag nrho rau peb cov tub ntxhais hluas uas lub sij hawm hmo no peb muaj lub siab kub lug tuaj mloog koj tus Tswv txoj lus. Peb tseem siv ziam peb lub sij hawm, zeeg ziam peb txoj kev kawm koj tus Tswv txoj lus rau lub sij hawm hmo no, peb zeeg ziam peb lub sij hawm tuaj mloog koj tus Tswv txoj lus thiab tuaj nyob rau lub sij hawm hmo no. Tus Tswv, thov koj foom koob hmoov tag nrho rau peb txhua leej txhua tug uas peb tseem siv peb lub sij hawm tuaj nyob rau hmo no thiab tus Tswv. Es koj tsom kwm saib xyuas thiab pab rau lawv txoj hau kev mus vaj mus tsev, yuav ua ib yam dab tsi twg txoj kev lawv yuav pw hmo no. Tus Tswv, thov koj txib koj tus Tswv tus Ntsuj Plig tsom kwm saib xyuas pub rau lawv muaj ib txoj kev yuav tsaug zog zoo, yuav pom koj tus Tswv txoj kev cawm dim nyob rau hauv lawv lub neej, kom lawv yuav pom txog koj tus Tswv nyob peb lub neej hluas no, kom peb muaj ib lub neej cia siab rau ntawm koj, peb yuav muab peb tus kheej no fij rau koj, koj tus Tswv tus coj rau peb, es peb txhua yam peb taij thov los no fij tag nrho rau hauv peb Leej Txiv koj tus zoo kawg nkaus lub npe. Koj tus Tswv tsom kwm thiab pab tag nrho peb cov hluas lub sij hawm hmo no, tsis hais peb cov nyob rau Hà Giang, mus rau Điện Biên Đông, mus rau sab teb chaws twg Moos Tsag, mus rau peb cov nyob rau Sơn La, mus rau peb cov tub ntxhais hluas nyob rau tim Looj Thaj, mus rau peb cov tub ntxhais hluas nyob rau txhua txhua qhov, tsis hais nyob rau thaj tsam twg, los ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe uas zoo kawg nkaus. Koj tus Tswv cov ntshav tsom kwm saib xyuas los ntawm tus Tswv Yexus koj cov ntshav uas muaj yeej. Thov koj tus Tswv nrog nraim tiv thaiv nti peb txhua tug, kom lub sij hawm hmo no peb kawm koj tus Tswv txoj lus tag, peb muaj txoj kev ua si los ntawm tus Tswv koj txoj lus tag lawm, peb muaj txoj kev kub siab lug rov qab tuaj mloog koj tus txoj lus ntxiv ib lwm ntxiv thiab. Tus Tswv ua koj tsaug, es muab txhua yam tag nrho peb taij thov thiab peb cov tub ntxhais hluas fij tag nrho hauv peb tus Tswv Yexus koj tus tsom kwm thiab pab, es peb thiaj taij thov los ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe thov. Amen. Haleluya. Peb thov Vajtswv xaus ua ke. Peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, thov kom sawv daws hwm koj lub npe, thov koj kab neeg lub siab, thov koj pab kom peb raws koj lub siab nyiam, ib yam txhua txhua leej nyob saum ntuj uas raws koj lub siab nyiam. Thov koj pub mov rau peb noj hmo no, thov koj zam txim rau peb, peb zam txim rau txhua tus txhaum rau peb lawm. Thov koj txhob cia tej kev txhaum ntxias peb, thiab thov koj pab kom peb dim dab ntxhais tes, vim koj li yog qaum ntuj thiab hwj chim kev txhawb nqa nyob mus ib txhis. Amen. Haleluya. Thov tus Tswv foom koob hmoov rau nej txhua tus. Peb mam sib ntsib dua peb cov tub ntxhais hluas. Nyob zoo peb txhua tus na. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws na. Sib ntsib kiag tom ntej os.